em? Na phuldouvin kap lai bang mo? Na singsung mite lunlhi ka lo ve. Aw na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung phuldou hoi lai bang tang em? Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Senphei chung ngau kit ka no, hung thou kit o ka nao. Na joban jet hung tu kit in, ka kouna o ja lou nahi. Sing sunga na mun ong hi hung lo kit ta. Aw na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung phuldou hoi lai bang tang em? Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Dam ding ngaiya na thohna ka dou jou poi ka nao. Ana vale ka dou jou poi, ka chu jou lou na hinkho bou. Gimna jet lei pel lama choldo tan bou. Aw na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung phuldou hoi lai bang tang em? Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Itna mangmo sang lumso, mela mu ding ka so. Haolha selou jeno vanchoi, na sen gol ngai na loi na pai. Haolha be in hung vil lou ka nao Minthang. Aw na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung phuldou hoi lai bang tang em? Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. na puldouvin kap lai bang mo. Na singsung mite lunlhi ka lou ve. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, lhepeh nange na chunnu in. Genthei chung ngou kit ka no, hung thou kit o ka nao. Na jo ban jet hung tuh kit in, ka kouna o ja lou nahi. Singsunga na mun ong hi hung lo kit ta. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, lhepeh nange na chunnu in. Dam ding ngaiya na thohna ka dou jou poi ka nao. Ana vale ka dou jou poi, ka chu jou lou na hinkho bou. Gimna jet lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, lhepeh nange na chunnu in. Itna mangmo sang lungso, mela mu ding ka so. Thaolha selou jeno vanchoi, na sen gol ngai na loi na pai. Thaolha be in hung vil lou ka nao Minthang. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, lhepeh nange na chunnu in. Hethei hileng ka hinkho toh, lhepeh nange na chunnu in. Thang kum kho hung kihe louvin kap lai bang mo. Na singsung mite lunlhi ka lo ve. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng kahinkho toh lhehpi nange na chunnu in. Senphei chung ngou kit kano, hung thou kit o kanao. Na jo ban jet hung tu kit in. Ka kouna o ja lou nahi. Sing sunga na mun ong hi hung lo kit ta. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng kahinkho toh lhehpi nange na chunnu in. Dam ding ngaiya na thohna ka dou jou poi kanao. Ana vale ka dou jou poi. Ka chu jou lou na hinkho bou. Kim na set lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng kahinkho toh lhehpi nange na chunnu in. Itna mangmo sang lungso, mela mu ding kaso. Thaolha selou jeno vanchoi. Na sen gol ngai na loi na pai. Thaolha be in hung vil lou ka nao Minthang. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang singsung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng kahinkho toh lhehpi nange na chunnu in. Hethei hileng kahinkho toh lhehpi nange na chunnu in. Thang kum kho hung kihei le, kap lai bang mo. Na sing sung mite lunlhi ka lo ve. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai ni kho. Na sul nung pul do hoi lai bang tang em. Hethei hi leng ka hin khu to. Hepi nange na chun nu in. Sen thei chung ngau kit ka no, hung tho kit o ka nau. Na jo ban se hung tu kit in. Ka kouna o ja lou na hi. Sing sunga na mun ong hi hung lo kit ta. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai ni kho. Na sul nung pul do hoi lai bang tang em. Hethei hi leng ka hin khu to. Hepi nange na chun nu in. Dam ding ngai a na thohna ka do jou poi ka nau. Ana vale ka do jou poi. Ka chu jou lou na hin kho bou. Kim na set lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai ni kho. Na sul nung pul do hoi lai bang tang em. Hethei hi leng ka hin khu to. Hepi nange na chun nu in. Itna mangmo sang lum so, mela mu ding ka so. Hau lha se lou je no van choi. Na sen gol ngai na loi na pai. Hau lha be in hung vil lou ka nau Minthang. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai ni kho. Na sul nung pul do hoi lai bang tang em. Hethei hi leng ka hin khu to. Hepi nange na chun nu in. Hethei hi leng ka hin khu to. Hepi nange na chun nu in. Thang kum kho hung kihei le, hingna no kit intin. Hinlah kei nao don kit nantem. Na puldou vin kap lai bang mo. Na sing sung mite lon hi ka lo ve. O na pa lai a chom ngei e. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh. Lhehpi nange na chunnu in. Sen phei chung no kit ka no, hung thou kit o ka nao. Na jo ban jet hung tu kit in. Ka kouna o cha lou nahi. Sing sunga na mun ong hi hung lo kit ta. O na pa lai a chom ngei e. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh. Lhehpi nange na chunnu in. Dam ding ngaiya na thohna ka dou jou poi ka nao. Ana vale ka dou jou poi. Ka chu jou lou na hinkho bou. Kim na set lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom ngei e. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh. Lhehpi nange na chunnu in. Itna mangmo sang lungso, mela mu ding ka so. Haolha selou jeno van choi. Na sen gol ngai na loi na pai. Haolha be in hung vil lou ka nao Minthang. O na pa lai a chom ngei e. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh. Lhehpi nange na chunnu in. Hethei hileng ka hinkho toh. Lhehpi nange na chunnu in. Keima program simlhahna khat hin nei masang katin, chule asununga hi program chang hon jouse jong imu diu ahin, Brother Samuel hi ahinkho thusim chomcha kijihna jong aumin, hiche toh simlhahna hin nei inge katin, chujou phat le Minister pa khut a hin pedoh inge katin, aman lhan sung honna hin chai ahile, abana hi hall program ichelhah diu ahin tin, ahung ho jong hung tou jel uvin tin, kinga takomin, amasan, hi muna hi, tunia Brother Lunminthang, Eli Samuel Hanghal, lhan sung honna program ihung uppi, hung jao jouse, conductor hina jalin amasapen in nabonuvin salom kahin bol masan ahi. Tun program simlhahna khatvei hin nei inge katin, phat hi ja 11 makhai, 26 February 2026, amun hi V Patlen ahin, sung honna um masa ding ahin, hiche dinga chun Minister hile Evangelist Linboi Gangte ahin, Saliak Linboi Gangte ahin, abana special number Sister Thingnu Haokip in ahin neipi diu ahin tin, chule pahcha pe nom jouse a dinga phat hung kihong intin, chujou teng chule hall program hi conductor ahi Elior Khuptilun keima kahitan, dedication prayer Jekhanti Solomon ahin, welcome speech a Elder H Kigin, chujou teng le pute phat hung hintin, aban le insung mite phat hung hintin, chujou teng le thuseina Minister pan ahin neipi uvin tin, chujou teng le chun phat ong hung kihong ding ahin, phat ong mang nom jousen kigingsa in um uhen lang, Minister pa thuseina kichai chai teng ahile phat ong, koitabang thu chomkhat kasei nom e ti ham ahiloule ama hetjingna dinga thilpeh neinom kane ti aum kha ahi jongle hiche ho dinga chu phat ong hung kihong intin. Chujou teng le kipa thuseina Upa Thongsei Bepa a kon aum intin. Chujou teng le ankong taona Jekhan Seikhosat Kipgen in ahin neipi diu ahin, chujou teng le an nehkhomna um ding ahi ti pa toh chun kahin sei intin. Ole tun anung langa kisun unaupa Brother Lunminthang Samuel Hanghal ahinkho thusim chomcha simlhahna hin nei inge kate. Brother Lunminthang Eli Samuel Hanghal hi May 23, 1998 kum in Patlen vangkho a ana peng e. Ama hi Pa Joseph le Nu Nemjahat alias Jojo, Laigilga pasal lah a upa pen ahi. Lunminthang hi apu Late Jangkholun Minlo ahin, apu bangin aneo a konin amelput apilhing in, adung ana hoi lheh jing e. Themjilna langa BA chan Churachandpur College a ana chai in, hou le beh langa thanom tah in ana pan, thanom tah in pan ana lan, Messianic Youth Fellowship, Chesed Foundation, chule adang dang ho jong pan ana la jing in ahi. Gol le pai lhentum neilou hel in, hinkho ana mang ji in ahi. Khangdong hinkho kitup tah a aman jing lai in, suhdam theilou natna cancer in ahin phan, phat sotpi Delhi mun le in muna insung miten ahithei chana pan alah uva ana jen vang un, damdoh jou talou in, 11 August 2025, 3:35 PM don in ana mollim tai. Aman eidalhah nung un, angaina a a insung mite chule adeh in Israel a um ani Elizabeth le apalin Jamkhomang ho kithopina jal a, ama mel a mu ding hiche janglum sung hi date 26 February 2026 nikho in hondoh ahitai, ti pa hi anunga kisun ama hinkho thusim le tunia program man chungchang u ahung umna jeh chu ahin, ole, loi le pai ho, adang dang ho, sopi le nao ho jong hung tou jel u ahin, tun phat tep 11 le kim itiu chu hung lhing tou tah kit toh lhonin, amasapen a lhan sung hongna lang ana pan utin, hilanga kon kijot phei phot utin, keiman minister pa Saliak Linboi Gangte khut a aphat hin pedoh phot ing kate. Ale, ipan ding, imin chilai malai chomkhat bou ding ding imin. Tun amasapen a hondohna hin nei ing katin, i hondoh jou teng uva ahile, asung simna le thaona man ding ho, Tah le thangvahna sei ding ho, ken hin sei katin, hiche chu i program, chulai angsung muna i program man ding dan achom thei pen a chu mai ding ahi e. Lei le van sempa, thanei pen Yahweh loupina dingin, Lhagao Theng Ruach HaKodesh lamkaina in, Yahshua Messiah minin, Samuel Lunminthang lhansong thong in ahi. Taona iman masang uvin, Baruch atah Yahweh Eloheinu melech haolam hachaim hametim. Athi ho hinna peh a Yahweh thanei pen chu thangvahna sangpen ipe uvin ahi. Taona mang ute. Van loupi a um Israel te kelngoi china chingpa Yahweh Hepa, tuni hun a hin mihing nangman lei a sem, hinna napeh, lei a kinungle kit a, hinna nanga kisel dinga nana gon chu kasopipau Samuel chunga hin Hepa ana guitung ta a, jeh ama lungdapsa kiselna mun a chun, ama ngainatu a insung mite, anite ho, apate, anute ho, apalente ho, insung mite hon Hepa, jilei aum sung chenga ama geldoh jingna ding le ama kajahbol u etsahna a lhansong ahung doh uva, jeh lhansong chu tuni hun a hin nangma loupina dingin namihuhhingna Yahshua Messiah minin kahung hong u ahi. Ahile Hepa, jeh tah lhan mun hi nangman hung veng inlang, gam meikang te ahim, twisok te ahim, lei kitol te ahim, asuse thei tamtah laka venga, gamsa te ahim, mihing te ahim, jeh tah mun suchavai thei te laka pat a nangman hung venga, nangma lenggam ahung kitundoh kit kal a hi, jeh tah lhan mun hi bit tah le hoi tah a um theina dingin, nakengbul a namihuhhingna Yahshua minin hung lan in kahung hong u ahi. Psalm number 23na. Sim ute. Yahweh chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing kum lah lah eipolsah jin, twi kiveina pang dunga eipui le, aman kalhagao akiledohsah jin, amin jalin tonkhatna lampi hoa eipui le. Henge, keiman thina phaicham lim jot jongleng thilse geng taponge. Ajeh chu nangman neiumpin, namol jol le natenggol in eilhamon jin ahi. Nangman kamelmate angsunga dokhang neigonpeh in, kalu thao nanun, kakhon alunglet tai. Khonlou hela phatna le hepina in kahinkho lhungkeiya eijui jing ding, chule atonsot a keima Yahweh in a kachen jing ding ahi. Akoma kan sim tauvin, lhansong ken sim inge katin, ijong le anai a chu thei ding ahin. Lunglai a cham jing. Ale sunga. Ale te. Lunglai a cham jing akitin, aban hin Hebrew pao a, ei pao a gasei le P toh N ti ding in tin na. Pon bar tina ahin, hichu hiche lai muna lunghi tina ahi na, here lies. Hiche lai muna kisel hi ti ding dan, hiche lai phan hi ti ding dan ahi. Noiya chu Hebrew pao ma ahin, Samuel le han, oh, Samuel Hanghal ti ding dan ahin, Zayin Lamed, chu ei pao a ga het thei ding a chun, alimsa eiho English pao a le iti dan chu ahin, Zichrono Livracha kiti ahi na. Chuban a chun, Ben ti ding dan hi le kilom tah ahin, akisun hi kisun vet lou ham, Bas tina kisun in, ahi chu le, Joseph Hanghal, Tihin anoiya hin ahile, athi nikho Hebrew pao a kisun in, hiche chu eiho ga het thei dingin, apha iti dia lha ngana, alha ngana ni 17, kum 5725 kum ding ahi. Abana hin apen ni May 23, 1998, athi ni August 11, kum 2025. Gollhang Samuel Lunginthang hi Pa Joseph le Nu Joseph Niamjahat Laigil Gani chan ahin, sopi numei ni le pasal li dalhan, nisim 11 August kum 2025 ni hin Pa henga ana choldo tai. Pan ahin sona Bible chang, Joshua bung 17 chang 9 a pat chang 13 hi ahin, chuban hin anoiya Hebrew pao ma in akisun kit in, Hebrew pao a kisun hi, Tav, Nun, Dalet, Bet, Hei ti ahin, ti chu ei pao a chu TNTZBH ti ding dan in, a meaning chu chang tele Tehi Nishmato Tezura Bisto Hachaim ti na. Ti chu, alhagao hi hinna akivon jing hen tina ahi. Dated B Park Lane, 26/2/2026. Nasing sung ngai chengin, hiche jang lungsong hi, namel a mu din kahin doh uve. Pa Joseph Thanghal and family. Hicheng chu ahi nahi. Ole. Thangvahna, mipi in kipuipiuvin lang, Gidgadai Yudapes, Kadash Shem Yahweh, Beolam Upnei Mashiach Yeshua, Anachnu Makim, Made Zol Yitzhakon, Samuel Hanhal, Ben Yosef Hanhal, Tehi Nishmato Tezura, Bezior Hachaim, Betikvat, Hatia Beyeshua HaMashiach. Insung mite, insung mite ni hung nai uvin lang. Insung mite lungset. Chomcha khat thangvahna sei ute. Yahweh Natan, Yahweh Lachak, Yehi Shem Yahweh Mevorak. Amen. Ole kichaina dingin, Hoshenu Yahweh Eloheinu, Vekavdeinu Im Hagoyim, Yeshua HaMashiach. Amen. Tuhin, insung mite amasapen a hung uvin tin. Insung mite amasapen a hung uvin tin, floral tribute ipe diu ahin. Insung mite hin pan uvin tin, apa anu hin pan uvin tin, tale aban ban in, adang ahin choi ho sese chun, hin choi leu chun, hichu iphat sai nau, aban chu hall program hi tai. Ahile, pahcha chunung hon, tuin lang a koi ding jouse nan koi thei ding le, Paula nung le va, teng chule photo session hi tu a um a le hung ni lou ding hi tu program kichai lang le, nung tapou photo session kila hi, va hi um thei ding hi ti hi hin tin, hichun, Akitoi bang banga um a, program hung kichai teng le, photo session a ga thei ding, den ding ahi. Apa tho, hung den ding hi ti hi. Na kichai ta kihon gate hong kha hin tin tin le chapang ho a kon le, den ding le den ding ti ni le. Akichai ta ai na tin hol lang ti le kichai ti le. Ansung hon la, Minister pa punin, hoitah in chai thei nom tauvin, tun program aban chalha pei utin. I program ho jouse u aban i chalha masang uva, tuni a dedication prayer dinga nei kigong, Jekhan P Solomon, amani phat i hung lhan peh u le tin, amana kou masa ute. Tao hite. Abraham, Isaac, Jacob ten abiak u le bel u. Leipi vanpi le asunga thil um tengteng asiam, Jahweh min nei van a um ka Pa u. Tuni, tun minthang suangphonna program jang dinga le bol dinga program hung sotpi a, nu le pa tanau laina te nana gel u. Chikchiang a kipichina, chikchiang a kijou ding ahi tia na lunggel uva, tha tampi, sum tampi, ngaitona tampi ana sen tang nua, tuni hun hoitah program a gel u jang thei dinga, Honda thei tampi, siat le khanna, huisia vua siat tem louva, hiai program pan thei ding le, program thupi mahmah suangphonna bang leng jou tan a, nonpi kon kalsuanpina tengteng ziakin, thupina le pahtoina hon pia in, na min Jahweh kon phat u ahi. Pa vana um, tuin program kipan ding hita, thugenna hun, lasakna hun, thugenna tuamtuam hung pai ding ahina toh kisai in, hiai suangphonna sima, khokim khopam, u le nao tangpi hung paikhom ten, akik lama puak ding u, thumanpha, inkuan kibolna, ahihkeileh gamsung kibolna, u le nao kinna, piangthak, thugen lasakna ngai theina dingin, program abul a kipan a top tan pha, na Kha Siangthou pina toh hon johpi a, na min thupi pahtoi koma, kipak taka hiai hon hon jousak dia na panpina ngenin, hiai program ahung top tan nangma khut tha vanglian sung hon lanin, na johna thupi tak toh non topsak ding hon dampa Joshua Messiah min kon lan u ahi. Hallelujah, we. Okay. Program chalha pei utin, welcome speech a dinga kigong Elder H Tigin ama phat na pe pei pei kit ute. Keiho insunga dingin adih in, hitobanga guduh daikai umthei thutna muna, khosung mi hen lang, khul mi hen lang, gamla tahtah ahung jongle, hiche insung na ngainatna jal uva nahung kalson nauva, khat khat in naboncha keiyuvin salom kana bol thei jou pouvin, hijeh in amasatah in keiman insung mi thalheng in nabonchauvin salom kahin pe masa soh kei kit ngai. Salom. Ipi hijongle tunia hilai muna chapa deium tah Samuel Lunminthang, ama hetjingna songdoh kibolpa hi kave in, hoi kasan, thupi kasa in. Keiho inkon maimai in bol leng un, imacha hilou ding ahi jeh in nangho jouse ahithei chan a ahung kitem in. Chun tepkhah lou tamtah, pu le pi, tu le cha, ahilouleh insung mi tamtah jong um din kagingchan. Hicheho jouse koma jong ngaidam kathumin, chubana eihungpi ho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin. Tengle, tunia program lolhin theina dinga hung kalson bana, neh le chah ijakai eisempeh a hung kalson tamtah, ahilouleh hung boipiu tamtah te i um uve ti kahen, amaho jouse chunga jong amasan kipa thu kahin seiyin. Hilai mun phahna dinga hin, a insung mi kihina in hahsa kisa mama jin. Ajeh chu kenga kilhung jou lou jep, gari pui ngai, lampi la nom mang lou. car ho ham, ahilou le bike ham, Activa ham, ken soh kei ngaina a kagel ahile, insung mi ngaina tahtah lou hi lai muna ihung vil pouvin tin, ihung op pouvin te ti hi kahe in. Hichun nangho chunga hin bat tampi kanei uve ti hi kasei nom in. Tima bangin, hiche program lolhinna dinga vaisaitu tamtah ana um uvin, hiche ho jousen vai eina saipeh na chung uva jong kipa thu kasei kit in lang. Tima bangin nahung kalson nauva, nilhah lam chana nei umpi uva, atop chana nei um uva, neh le chah akibol thei khamkham ho jouse jong hi, ani lou a koima kam hei lou a ana kile lou dingin jong kahin sei kit nom in, thusei them kahipon kasei chop nep nom in, ngaipi hijongle tuni hun a hitobang program te bol theina lai dinga Pa Yahweh in ihinna idamna teu eihoipeh u hi, a first lama hin sei khat ahi jongleng, hitobanga program lolhing tah a hung chetou theina dinga eigonpeh u, imu theilou Pa Yahweh vanchung sangpen a um, ama chu achapa Nazareth Yeshua Messiah minin loupina le thangvahna jouse kahin pe masa kit in ahi. Hallelujah. Chubana lai program hung lolhinna dia ijon jong imu tauvin, Celia Lenboi Gangte ama minister hina a ana vui, avuina kin jong chu aman ana la ahin, chulai jong chun kei jong kana um pon, ka inneipi toh, keima toh, check up Delhi a ka um kah u ahin. Hiti chun mi tampi tah ten tuni keu hilouvin, athi ni in jong nasatah in nana um uvin, kilom tah in neina vui lhahpeh uvin. Hiti ho jouse jong hi kagel a le tuni khel a kipa thuseina ding hi hun hoi le hun pha um dingin kagingcha pon, tengle ama chungchang a hin chapang phatah le hoitah ahina toh kilhon a tuni khu gei in jong, nangho jousen jong nangainat u kagingcha in, chun suhkhel bolkhel ana nei tah jongle nangaidam diu kathumpeh nom nalai in, chubana nahung kalsonna tin cheng uva nasen, nathodoh tilou a pahcha man tamtah tah nanchoi teu, nasum napai um tamtah nansenna chung uva Pa Yahweh in ale tampin phatthei naboh tauhen ti hi atopna kasei nom hihen lang. Ole, seikhel kha, seilhinglel um ahile kingaithem hitiuvin, ahoilou, aphalou jep ham, avat ham um jongle, dotheina bom a neina do ham mai diuvin kahin thumin, chan chu hin seiyin kate, kakipah e. Mi tamtah angailu le ahepi ijat hin tunia hiche program ihung man uva, angailu le alungset ngen kihi jongle, achun le jo banga lungset ding le ngailu ding hi khovel a umlou ahina a, anu in tunia ama a dinga, availhah dinga la sempeh khat ume ti ahina jal in tun special number dinga hiche la hung sa dingin, Sister Thingnu Haokip ama phat ana pe kit ute. Ka dou jou poi ka nao. Ana vale ka dou jou poi. Ka chu jou lou na hinkho bou. Gim na set lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom ngei, mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sul nung pudoh hoi lai vang tangin. Hethei hileng ka hinkho toh, hepeh nange ka chunnu in. Itna mangmo sang lungso, mela mu ding ka so. Hao ha silou jenu ban choi. Na sen gol ngai na loi na pa. Hao ha be in hung vil lou ka nao minthang. O na pa lai a chom ngei, mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sul nung pudoh hoi lai vang tangin. Hethei hileng ka hinkho toh, hepeh nange ka chunnu in. Hethei hileng ka hinkho toh, hepeh nange ka chunnu in. Laigil natnat aumin. Jongle, sisa phat te, ahisa te chu, inungtol thei u hipon. Tunia program hung kigon hi, aphat, abana nati tamei hitiuvin. Tun, program a kisun bangin, pute phat ahi toh kilhonin, pute phat ahung kilah ding uvin, amaho na kou kit ute. Tuni, amasapen in tuni, katupa Lunminthang Samuel, Hanghal sungdon a kin a ahung khom jouse amasapen in, salom kahin pe masan ahi. Kei hi, tuni katupa sungdon a hin kalou teitei ding kati le. Tua, Seiboi loinu, Thingnu chun la ahin sah le, kana kap man in. Kalou teitei ding kati hin. Kei hi, kasopi ka u kanao jousen, ihetsam ni kani kei. Kadin ho, anu a hoi a hoi lou le ti. Tuni, chapang chalou Samuel chunga, thei kong hi. Samuel bei chunga hi, katupa eidalha chunga, kei hospitalize kahi. Ham lou, ham ngap lou. Katha bei hospital a kaum in, kagel kahi le. Katupa Samuel hi, kangailu mama in. Hiche hi kanite lah a, anga channa kani jop. Ama chapa hin, katute lah a hi. Lampia kakitoh le jong, He pu, ti teitei. Hoiya nase ding ham ti. Mi khat hi katupa hi, mipha ahin. Eiho khel lou, eikou khel lou, pute mo ahin. Tuni hin kagel a hile, kakiphalam. Kapate, kapute. Tunia hilai thusei thei ka hoi. Kei hi chapang cha eidalhah uvin. Kapa mel khop phalou hi dalhah uvin. Riap khat le kalai nai nai hin. Chepa thilgon. Pai vai thilgon hin. Kei le kei jo kei kakihel jin, tua toh kin ho, pe khat ho. Ama hile. Kakihel jin. Pa jao in najo lou chan din nape ponte, ti hi kei le kei ahin. Kakikoi jin, kakilhamon jin. Ahin, chutabang thu ho sei ding kahi phat le. Kakum in jong atah lou ti ding, ngaikhat lou ti ding, mi lah a thusei ding, kakiphalam jin. Ahinla, najo lou chan din nape ponte, ti hi, kei le kei hi. Lungtah kakipe in. Lhamonna kakipe in. Tuni phat in jong, kapa hi, kapute ana dam hen lang, amahon hin sei le. Ngaicha in sei thei diu hi, kipa kan phondoh sei ti. Samuel hi, katupa hi, lunga kalungset hi. Hoilai mun chu, phai a hostel a hung um in. Asapa koma kathum jin, kachate, them insunga, them khat kanei jong kakou jin. Mosi. Katute thum um in, Samuel hin, Mosi hin, Mosi ni hon ni. Kakou doh jin, an nen jong kakou jin, phai a, adam lai in. Asar, oja te koma kasei. Nikhat hung gih diu, ahile kahung thah pai ding ahi tin kasei jin, Samuel hin. Ahin, ama beina chung, abei ni chun, tunia bei hile kei jan hi chun hospital kalut in. Hospital a chu natupa Samuel bei tai tia hi. Kahi lu. Glucose chu sadoh ding. Kache ding. Mi pu khat kahi. Apu neisun thu kei le thu sei ding. Kangailutna thu kasei nom e. Ahile. Hamu kahamu. Hichea chun nurse hon nei hi, hithei lou ding, doctor pa kadoh lou hi. Kache ding katupa. Hithei lou ding hi. Atin, hichea chun kahung jou poi. Delhi a, aka um in. Ka u Ngamkhao toh, ka u Anjali kadong hin, adammo na ipi ti hin, kijen sa in tin. Cancer ahi ti chun, ahung lhun ni chun, phai li ahung lhun uvin kalap poi. Ahung lhun lhun poi, ajing in kachen hilai a, kani vang um poi. Cha thusei chu kagel pah le kalai dai. Pu, thil kana lip thei poi, ati. Ahile, boi, nahin neh lip thei ding katin. Pu, kei jong mat le mat le suh e tin. Pu, ipi na kahi mo kati. Ei, doctor, seidoh ding hi kalai nai. Ana theipi lou ahi jeh chun. Kei jong Pu, damna ve atang na, ati. Boi na dam di hi, ati. Ahile pu, ichan hi kha thu ding ham, ati. Ni ka ne hi chun. Boi na dam di, na dam teitei di hi kati. Na ka potdoh in le lung na chim se in ka kap le. Ka nu chin. He pu pi chon na mi dong san ne tin. Boi masai pu. Ka lung hele kati. Achi sa phat chi sa ka gel ka lung hele kati. Ahile cha chun ginmo na khan he pu kan na hi ipi natna ham ei seipeh in ati. Chong boi, imacha hi poi. Na dam ding hi kati sa. Ati na hin la. Tupa chun ama hi, hilang hi. Cha kani hi Lamka langa amecho a, amecho ding a neh ding. Chin. Ka tute lung so so vin, Salomi ho. Kisei ngam talou. Hicha kum ka che in, langa ka kap in. Ka nung che ahile, pu, nei ginchat lou ham ati. Boi pia ka ginlal dem o, na pun phat thei ka bu chu la. Na dam ding hi. Ka nung chu len, Jou ahi, na dam talou ding ahi, na du nen, ipi na dei am boi, ti pa hi ka lungsunga kilang. Na dam ding ahi, ti pa, neh lou ding nahi, ti pa chu kana sei. Tua hi cha kisei, boi, na dam lou ding ahi, na dei dei nen, ti pa chu kasei nom hi, atupa chunga. Ka gel a le ka kisih he tua hi. Ahin, ajen, nu le pa te, ahilou le, adang dang hon, ani im ji va chu kani im kha hi. Kei dei dan le boi, na dam talou ding pasal nahi. Hichea hi, thil khat kan gel doh hi. Ka pa blood cancer a thi chu. Blood cancer a thi. A diary ka sim chu. Pune Hospital, Military Hospital a um a. A diary ho, ka chate hi ipi soh ding ham ti pa hi. A lungkhamna le a lunghimna tamtah ajih chu. Ahile, hiche chu ka het phah lou. Ahin atu chunga, ka tupa Samuel in. Tua ka pa adam lai kiti tante la, athil jih toh hin kilou ka sai. Ka laina le, ka laina mama. Kiseipi jing hen lang boi ipi na du am, ipi na um hai a chi ding um ti hi ka tupa hin kidong le ka ti chu. Ka pa chu a mel jong ka het lou. Hita chu ana thi hi. Tu chun Samuel chu, a tupa Jonathan chu, boi, na hithei talou hi. Hiche leiset mihing avangse chunga chu ahi. Ana kiti hen lang. Adam ding, boi dam ding hin. Kei jong ka nei thei, nang na dei, mi jousen nei thei, hilai hung jousen hung nei thei. Kiti hen lang, adei, atoh nom, ache nomna hi, ana kidong hen lang, le ti pa hi kisihna ka nei. Tua, aman, aumlou nunga kasei, kagel le. Ana seipi jeng lou, o, boi, ipi na dem, ipi na du am, ti pa hi, adu angai na kipe le. Ti pa hi, kalung in akilang vung u chu in. Ahin, ama thi nin jong. Kei tunia ka hospital kanu ajing a thi in. Kache jou tapon. Katupa hi, mipha hi. Ihet soh kei diu kei nu chai. Katupa hi. Lampia kimuto le he pu. Kanite sagi hi ve. Ahinla Samuel in, hoilai mun hen lang kache le he pu. Bu neh tam. Koi nache dem ti, katupa hin eihou khel kha lou hi. Kalungset hin katupa hi. Tunia, ahung khom jouse chunga, katupa, kangailutna, kasei thei chan chu, chichan chu hita hen lang, kangaina mama in, kalungset thei. Adei, angai chu, ana dong ta leng o, mi pupa khat kahi na ti hi. Ana seipeh jeng an na. Hilai kaga che a, ka impa tu tun kakisih. Mihing hin a last test ti khat um. Golhang chapang cha hi jong hi. Asei nom, abol nom. A u anao, apute, apalinte, koitoh a insung mi hi hil nom khat anei mai thei. Ahinla, adam dinga kiginchat jeh a chu, seinom tamtah anei ding ahilou, sei man lou. Ahi, kei lunggel ahi, kalungsung, hi ka mindset a um hi. Hiti chun naseipeh leng, hiti hin leiset a hin, hiti nan hing vo, ti hi katupan, ahin sei kha dem ti hong hi, kakisih na. Ti hong katupa, Lunminthang, Samuel Lunminthang, Hanghal. Kangailut, lungsetna. Kasei thei chan a, ama hi mi ham lou hi. Mi pha, mi lungmong. Leiset a mi vang ahi ve, amaho tabang hi. Setna sei kha lou. Lunggimna sei kha lou. Sei katupa chunga. Sei thing sei val um le. Ngaidam te chan hi nga ta. Ole, um talou hile, kipa umin, Samuel upa khu. Thu kijou ho chu, lhaset jong umin, ahinla, langkhat a, lunglit jong um e ti pa, keima ngaidan. Kaga sei thu intin. Tun, program a bancha lha pei utin, insung mite phat ahitan tun, insung mi a kona, thu le la seinom um a le phat nahung pe ute. Insung mite phat in kei aneo pen hijongleng kei hung ding masa pen in katin. Kipa um mama jengin, hitabang hun hoi hun pha phat pha ipi uva program te ho jong eisuboi thei diu ho lah a, eichomkhen tu hatchungnung Pau Pathen chu thangvahna le loupina ti masa pen in ahi. Anina a, tuni nikhoa hung kalsong, kanu kapa te ding dol hintin, kani kagang hintin, kapi kapu hintin, chule, kasopi kou kanao hintin, chujongle kaloi, ka u na damlai nia kivoppi a loi le pai ho hintin, keima loi le pai ho hintin, tunia hung kalsong ho jouse chunga nangho chung ngailutna neitah a ka upa lhansong hung dohna kin gineina hung kalsong na chung cheh uva, na chung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chujongle, kin gon, program te hung kinei ding hitah jeh chun hall ho sah ding, ipi ipi bol ding hung hi jeh chun, khosunga, um pate ho hintin, khanglai chang khompi ho hin jan hi nikhon kin gon akineina dinga, hall te ho sahna dinga, gunchu tah le thon, ngailutna neitah a pan neihung lahpeh uva hitabang, kin gon kinei dinga chubang ho sah neihung kithopina chung cheh uva nangho chung jal a jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chujongle tuni hun a program a conduct hihen lang kin thempu a eihin pan eihung lahpeh tu Kiset Foundation te chunga jong kakipana sangtah kahin phongdoh kit in. Chi tuni lhansong hung dohna kin gon ahung kineina ding program chomcha hung, chi chung tu hung sei ing katin. Ka un eihin dalha chung, eihin dalha nung uvin kani hin phone ahin bol in, lhansong hi ana ngaito uvin kei jong kum top lang le hung doh ding kahi in ati jeh chun, insunga kanu kapi te ho toh kakihou uvin, ti chun nui langa kakalsong uvin, kanu toh houpi thei thei houpi in, lhansong sim ding te ho kihoupi in, hiti chun lhansong hi ahung kigong tan, ahung kisim sim in, kani jong ahung potdoh ding ahung nai tah ahin, jeh hin kanu ahin, insung mite ho akihou khom in, cha meimei a bol ding chu akinom hih in, hijeh chun enpong khat beh soh lou a chu kibol nom hih in, ama sopipa chapa u kanu a, insung mite a ding jong Atopna ahi, atopna jong ahung hi ding tah jeh chun, enkong so khom lou a chu bol ding akinop lou jeh chun, sum le pai um jong chu mite banga chun kinei jou jong hi jongle, holna thei thei in ahung kihol in, hiti chun kanu toh hung kalsong le le hon in kin gun ding dan ho mi koi koi hung kihoupi in. Hiti chun vangphat um pi tah chun mi ngailutna ho akichang in, ahung kisei in, kin gun nei ding lhan sung hung dohna chi program nei ding kahi atin akikalsong le le na hile. Kah lah a khat le ni in, kei jong hiche in enchang, hiche in hung pang kate, kei jong hiche beh hung pang kate. Ute ho hen lang koi koi jongle, hiti chun mi ngailutna jal le mite lungsetna jal a chun enkong te ho jong bol ding in, bol thei in ahung kium in ahi. Hiche na dinga jong hin, kanu hi kapahcha mama jing in, minu ahina a, minu lhingsel in, pan ala in, hiti hin, sa le lhang a, in mum pat le na pat a, Lamka lang hiti hin, nisih in bang le jan in jong lhai le le hon jing in mi tip thei dei a kitim in. Abang le keini jong, kakinahdoh le le, kakinahdoh hon jin, ipi ham, kin gun ahung kineina a chun, akigim thei mama jing in gim man a chun kakimoh nahdoh doh, kakimoh nahdoh doh hon jin. Chu jongle, hiti chun, ahung kibol bol in tu, akin nikho ahung lhung tan. Hiche dinga jong hin, nangho jong, nahung kalsong chet uvin katip ma bang uvin, nahung kalsong in tuni hun imang thei uvin ahile, kipa um kasa mama jing in. Hiche kin gun nei dinga jong kilunggim mama jing in. Hinlah, kipa um tah khat chu, kapi te ho hiche laiya um kapi khat ahin langa hon ni um in, amaho jong, tantih neilou in jingkah nilhah in taona toh thu in hiti in pan ala uvin. Amaho taona lolhinna jal a jong hitabang kin gun te ho hi sumul phau te ding, ei sumul phau ding ima umlou hila. Lolhing ahi ti, pa jal ahi ti kaphongdoh kit nom in ahi. Jongle kasopipa toh keima hinkho thusim ti ding ham kahin, kadam lai nia. Keini kikah a kamanghil theilou chomcha hung houlim ing katin. Kaneo lai uvin, chulai a hin kaum uvin school kai thei hung kihi phat a hin, chulai phat a hin pansah ding dan school kai dan ahung hahsa mama in. Hijeh chun nui langa, pute in ho, pate in ho, nite in ho, koi koi hilai lai ana kium jin. Mun khat a jong kium khom lou, ipi ham, achom chom a ahung kium in. Hinlah ka u hi, aneo a pat a hin mi lunglen tah a mi upa ahina ding, ahina chungchon a mi upa lunggel apu mama jing in. Ei ngailu mama in ka umna a jong mun chom chom a kium ama khat veivei le ahung jui in, neh thei ho ipi ham ahin choipi jin ahilou le. Hiti hin ei kideipi jui in, anao kahina ei sumil poi in hoilai mun a um jong le. Kamanghil theilou khat, kaneo lai uvin khatvei ahung in ka u koma mela um lai ahin Polygrang a, chulai a chun eipui in ka u te khat toh hin lai a chun kieng in kache uvin. Kichepna ho jat jat eivetsah in, hiche ho kagel jui le kalung in kamil thei jui hih in, kangai mama in, hiti chun ahung kium in abang kum le, chulai jong chun in chan hi gari jong lheilhung nailou ahin, tulin lah, joljam lah chan gari na um in. Kieng in chapar a chun kache tou jiuvin ka u cha thum uvin. In ho, in kalhung phat lou le, kapu ho, kapi te ho in. Acha ho vel eithapi jiuvin abang kum le kapa in nga man in ti chun. Hinkho kamang jiuvin. Kamanghil theilou khat jong chu kapu hi ahung houlim jiuvin. Lekha ha sim a nahin sim diu. Nalet phat leu, chulai ngakul a hi motor boat ho ikoi diu. Noptah isuh diu ahi, atin. Kagel in ahile, tuni nikho in, kasopipa hin aman eidalha tan. Lungthom haona khat vang chu akinei jui thou in, chu kageldoh ji phat le. Hiti chun hung neo, hung kikhang len len in, kanu pan lahna jal mama chun, kanu hin, mite banga, lekha thim jong akihi poi, hijongle, mi nung kadel phah lou diu, mi nung kaphah lou diu chu anom hih in, ipi ham hostel a hin, eikoi hon kit in, keini jong hostel a hin, kum 4 tah kaum khom hon in, kaum honna sunga jong hin ka u in, ei ngaina mama in, chulai chun 9, 10 ho hung kisim lai ahin, ipi ham ei jong hung khanglet til lai ti ham kisah chet nom ti ho jong hung hi lai tah ahin. Ama hi apha mama in neh le chah ho jong akitim jong in kei hi kapha beh ahin, sikhar talap ho kaneh jing jong phat le hin ama hin ei phoh jin. Choi kagel ji phat le ka um, kanung gel ji in ahile. Kei tini tobang banga um jong hi hostel sunga hin mi aum in hinla. Ka u in ei ngailut banga hi amaho treat dan ho kavet ji le. Ipi ham kiphoh beh lou ti um in, upa hin eina ngailu mama in kasumil thei hih in kanung gel gel ji jong le. Chulou kum in jong, apotdoh ho vel phat jong le hin ei gel khoh mama in, ani, ni di hen lang ipi ding jong le, kei a ding ein choipi jin. Hitin ahung ki um um in, Pathen lungset in 12 ho ahung kichai in, BA ho ahung kisim thei in, tichun ahung ki um in. Ama hi, min jong aha het in khosung veng sung ho, hilai lai a hi jong le pute, ho mi ho, mi upa hi na dol a chun houpi ding dol hen lang. Hita chan akam fel tho in, houpi ding jong kei hi, kakam hong kakam fel beh hih in. Akilit sah jong chu kahi dih poi, kapu, kapate ho nahiuvin, ahilou le ka ham lampi a kan mu jong le kan hou louna jong um, kan hou louna mi ka hou louna hi tam jo jong hin tin. Hiche jouse ka u aum nai tia hi ipi ham mi naopa ti hi jal a chun, ana kilumsah deu ti di ham khat hin ana ki um in. Ama hin ipi ham, anaopa kahina jal a chun mite kaphah lou ding chu anom hih in, competitive exam lang hoi lai ipi ipi lang chu lang a na thanom lou ham, chu hi exam form kilha in, chi kibol in, ti ho in, eina seipeh jin, ei dong jin, ipi ipi kakihoulim ji hin. Chu hi kaga geldoh ji phat le tua hin, ipi ham, ei tilkhou ding ahilou le, china thanung chu hi kibol in ti ding ho hi kanei ta hih in. Agel ji phat le ka u hi, ipi ham. Kalungmit lha hin ama hi akilang lang jing in kamil thei hih in chu hi kaga geldoh ji phat le. Abei ding kon lai ho, ti di ham chulai kon a jong chun ama hin. Chi ho hi, hotel management ho na thanom lang hi, chi gampam a cement lang hi ti, na thanom lang hi ti, eina jol in. Nge ka thanom e kati le ama, Delhi lang a um kan, ka u ti mo hi ka houpi in, ti chun ama, pan la, jal a chun kei jong kana kalsong in ahile, chomkhat jou louvin ama hi, adang hung dammo pan tan. Tichun hung kijensah in ahile, kei jong ahung anatna chu hung serious, ahung kihetdoh in, hung serious deu deu in ahile, adamdoh jou lou ding hung kipan. Kei jong kakinungle kit in ama koma ka um in ama kajen in, lhakhat a, lhani lhakhat chu ka um bom man hon in ahung bei ding kon ho jong in. Abei ding kon chan gei a hin ka um bom hon in. Hinla, imacha vailhahna jong neilou a tai eimo dalhah jing kagel in ahile, na kasai in ahinla, chu jouse kathah gel gel in ahile, ka upa hin, ahiti di hi, akimamu masat jeh ahi, ama hin, eina treat dan ho hi, eihilna joh ahi de o, ti jong kalunga akilang jin, hiti hin, kei le kei joh kakidonbut jin, hah tho ji. Hinla, ima jouse pa lemgut chu hin tin, tun jong noiya sopi pasal thum um nalai in kalung aneo pon amahon toh. Ka un eina bol bangin, ka un kachunga eina hilna ho ahilou le, eina puikhahna ho hi kagel a ama hin kei khut a hi ana ngailhah ham le, achunga thil hung lhung ding ho hi akima het jeh a kei joh hi eina hilna ham ti jong kalai in. Hah mama jing in. Ipi chu hitale, keini kikah a, ipi ham, kamanghil theilou, kahin ama damlai nia, kana kivopna ho, kahin seidohna, hichan chu hin tin, hichan chun kathu hung ngan katin thusei thim jong kahipoi, seikhel aum kha jongle kingaidam in, kasei lhinglel um jongle kei bana hung ding ding, kanute ho insung mite langa pat koi koi hung um nalai in tin amahon sei tante, kakipah e, kei phat chan chu tante. Ole, kipa um e. Mousen agen ma hi. Thugen thei le kihi tapon, kahinkho hi ahahsa. Tuchung i thungaitona Lunminthang chunga hin na ngailutnau, na hepinau akilang kasan, amasa hile, tuchung hile, na kin le dong jeh a, nasep diu, nabol diu jeh a, laka hun nuse a, ka lampiu le lampi nom hilou, lam hahsa, gari lou a le ti hahsa hita, hile le, na nei sunsun u, na tha nei sunsun u, na nei na gou u, na nei sunsun u hun senga. Jeh katupa Lunminthang chungchang song hondokna dinga nahung kalson u hi kakipah mama in, kakipana hi ipa Jave koma tung jo hen lang. Kagel le, Mosi nagenna man, jeh songdoh ding akipan hin, anu toh boi, kiti chan aboi un. Ani chengin, tep ding, bol ding, ahilou le choh ding, ahilou le thansong bol ding ho, va houpi ding ti ho hi. Amani tilou hi lap ding dang aumpon. Apa la, in ni nei ahitah jeh in dei bangin akilam thei pon. Ahin, ama lap sang sang hin le, jo jo akilam in Mosi toh ni chengin. Kin le dong angaito in. Angaito dungjuiyin, ahun sun avak un. Tuni hin, mi jajat, eikou khom u, eikai khom nau hi kagel le kipah um kasa behseh in. Jalou chun ani ahung tun, ajing akipat choh talou hela, ni cheng a Lamka che ahi. Kagel tah le, jo jo pin pan la kile, jeh tabang ahi. Ikikou khom u le hahsan tin, songdoh le hahsan tin, ahilou le, neh le don, neh thei hen lang, insung anchang hen lang, me hile le, apon ahi aman a contact ahi. Tima bangin, sopi khat le ni, jeh hin kei pang ka, hiti hin kei pang ka, jeh hin kei pang ka, ati. Sopite ho panna jal a tuni ahi. Ankong iso thei u hiti hile, ihetsau le le, hethah le hen ti dei um kasa, kakipah kei. Jalou chun, Mosi in ahung gel ma bangin, khovel hi apha tapon, damlou veiset le nidang abang tapon. Tuchung isopipau, itupau, inaopau, ichapau damlouna ho hile, kagel tah le, ei thu hile chu, ihuhdoh jou mama diu ahi. Ei thu ahi talou jeh in asempan, hitobang a hinkho manga, mipha ahi jeh a, ama koma akilah masah dinga adei jeh a hitobang a hina asep ahi ti ho hile, ihetsau le le, hethah le hen ti dei um kasa. Hijeh chun, mihing hin, itup hi komacha alolhin jet jet hi, 10 lakah khat le ni bep ahi. Ahin ahoi chu hitale, chan chunga lung-oi hitingu. Tima bangin, koi hitale le, an ne louva nopche lou hel diu. Jo jopin athei topa soh a, apute hihen lang, aute ho hihen lang, koi hile le, tep thei chan a tep a, Nao chungchang a jeh tobang kabol ding ahi. Ankong sol lou anom poi. Nahung panpi ding ahi ti agen na hon le, 10, 20 ahilou le anchang bek ahung panpi na jal lou i sokhom thei diu dinmun a hung um ahin kipa um kasa ma. Jeh lou chun tu chu lam neo te le 20 tah eihung pe uvin. Bia khoi in le 7000 vel eihung pe uvin. Adang chu kei het lou. Kei het lou, thil ahen kei ahe ding le kahi tapon. Ngailut thil a, ei va khel jeh a kan phon thu ahi. Hijeh chun ahin lungset takin, an ne lou tui don louva, khat chan len ati lou. Ka kipana ding chu tun, i monu Thengnu. Ngailutna nei takin boi hen lang, acha toh boi hen lang hile le. Anun angailutna la aphoh, eihung sahpeh u hile loupi kasa mama in. I pandam theina pe hen lang, vangphatna malsomna pe hen lang. Tu sanga hoijo le phajo in a insunga i panchenpi hen ti le kan gen nom e. Jeh lou chun ani ahin, a u te ho ahin, pan ahung la khom. Hijeh tobang ka khang ho le ka bol doh jou lou diu, ei bolpeh nau ahin. Lunminthang angailut nauva, asen u, akipumpeh nau, tha le jung senga, insak inthang loi le gol ten, tha le jung senga, hinkho nahung mat nau hi, i pan phattheina boh cheh u hen lang. I dam lai ni uvin, tua i kilungset bang uvin, atop ni chan gei in, i thi nikho chan gei in kilungset tou peh hitiu ti le kahung vaikhah nom e. Ole, thugen them kahi pon, hinna a, mi hinna kihin talou jeh in. Kagen ding kakigo tho le khat cha le, kahung ding doh le kahe thei tapon. Ahi ti hi kahi tan. Kakipah jeh, nei ngailut nau, nei op nop nau, Lunminthang na ngailut nau, keiho nei ngailut nau, kipa thu, gen lou ding nop kasah lou jeh a kahung din thu ahi. Kagen ding bangin la kagen thei pon. Ti ma bangin, mi hinna kihin talou jeh in, i din doh le i gen ding jouse kihemil ahi. Hijeh chun nei ngaithem un la, kagin khel kangaito na khel. Athi ni a, gopi goba jabang noiya, aloi agol anu apa, api apu te ho jouse nahung khom u kagel. Tu chung hin le, ama hi athi nikho agon, a-op ahin, sumdon ni hin le, go in ahung op tei inam kati kaginchat ahi. Tujan chun neo khat ahung jun. Tuhin kipa um takin goju lou hel in i um u nahile kakipah mama in. Ti ma banga kagin khel, kangaito na khel a. Muthei kilem le, mi jajat, Lunminthang ngailutna jal a, ei kan khom u, ei pui khom u ahi ti hi, i hesau le, heche thi ti mu. Ngaina tah le, kipah takin an ne khom cheh thi ti chu, kahung gen nop pen ahi. Jeh lou chun apu, dan a, thugen masapa gen ho chu le kagel tan le. Loupi kasan, kipa le um kasan. Thongminlun in, jeh tobang hin, atupa chungchang a thu hung gen in ati hi, kangaito pon. Agen ma banga, ama le chapang ahin, thugen thei bek ahi nai pon. Beidon jeh a, thing umlouna go kimang hi ti tobang a. Aman le, hun eihung matpi hi kagel le, kipa um kasan, ama chunga le, kipa thu kahung gen son. Jeh lou chun, Lenboi in le, athi nikho a kipat, tuni chan geiya, kamitmo nau, kasatmo nau, eimelkhu, eilekhu, pan eihung latpina chunga hin le, kipa thu kasa mama in, ipan damtheina, phattheina nape cheh u hen lang, tu ikiloikhom bangin, hun kit phat kit a le, kipana nikho, thamonna nikho a, kiloikhom kit cheh thei din ipan, iumna cheh uva eiumpi cheh tauhen. Kagenthei chan chu hihen lang, kagenthei louna ho le, atingin neisanpeh un lang, kagenkhel aum le le, ipa minin neingaidam un ti chu, kahung gen nop pen ahi, chan chu hitahen, kakipah e. Pau, Hatchungnung ihoupi u, Pau Pathen loupina pe masa uvin ahi. Asei masa jousen asei le ngailutna thu ngen ahin. Kei jong sei ding tampi jong kahe deh tahin. Ahinla, adamlou chungchang, ahinkho chung, ahinkho aneo lai thu chu ahile, thu chu min ta hung damlou chung ahin pan lang. Hepa, kasung anom hi tulai hi atin. Ken jong, boi, nakivetsah in sum nanei nam kati le, hinge, kanei e atin. Aga kivetsah in. Ipi ti am a result kati le, aphachom hi e. Kathah ngai in, katha tha jeng e, atin. Ada result suh tam kati le, asuh, ultrasound ho kalah in, doctor pa vang kavetsah na hi e, atin. Kavetsah in lang hoitin kijen gang in e, ati le. Ani hung toh kitoh jeh chun ani in ka u Them koma, Lithia cheng kate, kanu kajui ding. Ani nung ajui in. Delhi a um ahin. Phone an bol in. Jan khat phone an bol in ahung kap. Result nahet tam boi kati le kahe poi pa. Thusei thei lou hi ding ahung kap nei le. Kei ka kitim jou. Phone a chun kapa chan in ka kap man. Chujouvin anu jong ache kit in, Boi kei jong kahung them. Anu lhun jouvin, Boi kei jong kahung jing them, kati le, pa hung da in e. Ale, kahung hon ding, Mizoram kahin jot hon ding ahi. Ale Boi Mizoram chan a. Gari in hung lang kati le. He pa hung da jing. Jot le na gam man bet cheu ding ahi ko. Ni hung lhun in. He pa. Kum lhun le ka u David jong ji nei ding ahi in. Anei ahile. Kei le ka Pa Thang ka che hon ding ahi, ati. Ahi chuna dinga chu ama jong hin Israel chena dinga hi, Guwahati a passport jong aga kisem chai ahitai. Choi ka gel le. Ka changa ka umna ka kigel lai le, na ka sa bih. Delhi a che kon hin, chulai a in mai hin atou in, kei jong akom a ka ga chen, adamlouna thu ho chu ka kihou hon in, ka u thi min he, mu hi langa hung in lang phaten kijen in, keiho langa hitabang e tha tha jing ho hi, adina danger ahi ati e, hung gang in e ati e ati. Ahile ka kihou jou hon hin, sa hon ken hon ka bol in, me dei ka bol in. Lou a ka kon ahile ka kom a hung in. Ka maban a hin atou in, song chung a atou in, ahoulim in, ka kichom doh kit na hijongle ka kom a hung tou kit in, tichun ahoulim, ahoulim in. Hai pa, ka hung dam phat le, ka u Niu Neihoi kom a line hin lang ka tin. Mi foreign a che ding, America che ding mi aum jin, apui aum in, hiche chu kei jong ka che ding. Nang in hoitah a na vetkol ding. America ka um phat le ka naote sese po na ka kipui ding. Akinepna chu ana sang mama in, lungput chu asang in. Boi, sum le pai hahsat toh, nang nin dalhah a kin ipi, ipi kati ding ham kati le, sum hol ding, kei jong sum hol ding kahi chu me, ka naote hoitah a kan vetkol ding, nang nakol hoitah a na vet ding, thing ho jong adin tan. Hiche hi hoitah a na vet ding ahi, ati. Hiche hi kagel ji le. Aman eidalhah lou nu hin, gel tampi lou kachang u da. Ka ngen na hi, nikho kan man hi. Akoma, Jangnom te ho bang khun in mu khan te tin, adam lai a ka kisel tin ka kitin ka kap ti. Ani in sungdoh ding ahi. Ka tha jong anom in, ahinla sung hung kidoh hin hile, ama a dinga hi achaina hi, ama kin achaina hi ta ding hi. Ani khu jong hi ka ngah lel thei hi. Ama a dinga kin khat a um ahile, iham dung ka lungthim a ama toh um ta ding ka kigel nalai. Tua vang hi akichai mong mong khat vang chu ahitai. Ahinla Pathen thusei hon asei bangin, mihem ithi lou ahile, tonsot hinna chu, kichang thei lou ahin, ama tolsot hinna chang masa ahi jengin. Jong ka thusei aban, abul lang khat vei hin thah pat kit te ding ahi. Pathen toh. Chulanga hin go katu lhonin. Aman jong gari kadei hepa ti phat in, Boi, na Pathen toh hung kitho lhonin lang, na Pathen katoh ban lhon hin. Nang mi jong hin record in lang, ken jong kathei chun hin pan ping kate, katin. Kanu mi gari ache le avale na, mi gari nunga ato le le hepa ven ha e. Kanu le kapi kapuhna ding le gari khat ngaito te ati. Hichea chun Pathen toh kakitho uvin sum kan khol uvin ahile, hun teng khat chu kan mu uvin, chua chun aman Bullet khat adei in. Asum chu alhin lou jeh in ana neo in, keh khat abe peh in, chua chun Bullet khat kan cho uvin ahile, vangsetna lut lut in, in a akoina, jan kah in min ana guh mang peh kit in. Hiti chun lungding vai tah a um lah a, ani in khat ana kichoh in ati kit in, khat Bullet khat mama achoh kit in ahile, athi chan gei in anei in ahinla, asit thim tah jeh chun, a u chong neo teni in atol suh lhon in, asem jou kal kinga lel itile akiladoh dem, ama mel a mu ding beh in tin. Chong neo jong ka phone jing kei in, ahile vangsetna lut lut in, a gari chu asem ten test ana bol nauva, gari toh kiputo kit in, a gari sem thei ding mun in um kit talou in ana sei kit in, chu jing kah in. Da um kasa lheh jeng. Ipi chu hijongle, ichan chunga chu lung-oi phot ding hin tin. Tunia Pu Kalsong, api do, api apu te hihen lang, aloi apai, anu apa te jouse. Hibang lam hahsa asei masa jousen asei bangin, phat on lou laitah. Thinglhang lei bol ho dinga, jou lei bol ho dinga on lou laitah. School kai ho dinga, school kai hun laitah. Exam bol ho, exam hun laitah. Ngailutna neitah a, phat mantam tah nan suhlut nauva, nabonchauva kakipah in. Hingjing ihoupi, i Pa Pathen in ale tamtah in nachan chung cheh uva, vang nahin boh tahen ti jong, ti chu kahin seinom hin tin. Ijat kasei bangin, Delhi a ama kipat a, Kana ngen a hinkho kalungthim a hi kap kap jing kahi in, ahinla. Eima kah a, eima puhna na imacha kikhel thei, bol thah thei imacha umlou ahin a. Tua kipat a anaopa in jong a upa dinmun ahin khelna a. Anaote sese, ahile, phatah a ahin huitup ma, apite, anute, apate, ihoi ta. Chulai a hihen lang, noi langa ho hihen lang, in komtu uvin tin. Pathen in ama jong phatthei hin boh in tin. Hitante ti chu. Seithem lou sasa a, apa khat hina dol a, kan seithei chan chu hin tin, seikhel a um ahile kingaithem utin, seikhah um ahile pan. Tuma bana ikingailutna cheh u, Imakho a kipana nikho ahung vah johna dingin eimalsompi tahen, chan chu tahen o. Ken jong thu neo khat hin sei katin. Samu hi ahung damlou nikum January a vel chun ka u toh kakihou le, a-eh ho tah thu hi asei in, a-eh tang thei lou ti ho asei in. Kei jong kalung ahimo in. Chua chu, Kuchel te hin kakihou le ultrasound report ahin thot in, ultrasound report chu kavet le la, serious hi jong kahe be hin. Chuphat chun Samu kahoupi le, ipi ipi damdoi nanei em kati le Pantop ti ho hi asei in. A-eh tah jat ho kadoh le la, 110 vei lang lang athah chu, kei jong kalungthim nop lou ji chu. Ka patient ho jong tabang hi aum jin. Chuphat na chun ken jong Delhi a hung suh in katin, kanite hung suh lai tah ahi ji chu. Aman jong hi nge tin. Ahung in ahile, doctor pa koma kapui in chutan, Chitranshu sir pa koma in kapui le, a-oi ho, anatna ho adoh in, ama hi nervous val in, anatna ho adoh phat in, akisei thei ji in, ken kaseipeh phat in doctor pa hi anom ji in, ama man kisei hen atin, amun a chun kakiphoh tutu an jin. Sap pao hoi, ti ho sei hoi kahil ji. Ahile, doctor pan jong colonoscopy kibol himhim le atin. Colonoscopy ho kahin bol le, biopsy la na hin ni thum jou le report soh ding tin. A report ahung soh in aman a WhatsApp mama na kimu in. Ei forward in. Chua chu ken jong kavet le nui langa chu carcinoma kijih in kalungthim anop thei tahin. Ka doctor ho kadoh le cancer ahi atin, akum chu le chapang asao in. A cancer jong hi asepi akhoh si mama in iti dan nai, ibang akum chapang a chu tabang hi. Hoiya kilah ti ham, api apu cancer na um vang family member atin. Koima ka um pouve katin le. Chuphat in report vetsah din. Ama toh kache kit a chu, oncology langa ei refer uvin, onco langa doctor pa hin chemo ahilou le immuno ngai ding hin. Chi dinga chu test khat histopath gabol hon in atin, histopath bol dinga chu kache hon kit in. Oncology doctor hon jong a report hi ithemkhat pen hi anem lou ahile immuno jong chu kikhai thei lou ding, kanna lou ding tin, immuno jong chu khai khat ahi, lakh 2 lakh 3 lang ahin, chemo chu ahile neo khat aman lhom in, hijong cycle chu 10 vei val beh bol ngai ding ahin, chua chu doctor kahung kivetsah chai in, kahung potdoh in ama hi kanung nunga eidel jingin, ipi ham kanatna atin ahenom in sei ding kahin, kei jong hung in che phot phot te kati phat le, anatna chu eidong teitei hospital sunga chun, kalhei leina langa chun alhei le lei in, anui kakum le anui a in, akhunga in kati jongle, ahenom in eidel le lei in, adamdoi neh ding chu la um mong mong lou, Pantop toh athu nopna ding Ultracet ti bou ahin, ipi ipi damdoi eipeh ham atin, Pantop toh Ultracet hoi kavetsah le aman jong chai kadam ding atin sei ding kahe jin, ken jong An khongai ta, an khongai ta kati ti jing, kalep lep jing, a report adang hoi nga nalai ding. Katin damdoi khai ding khat doctor pan asei in katin chemo jong kati ngam hih in. Khai ding pen chu ikikhai ding 12 vei tabang kikhai ding chuphat le nahung dam ding ahi katin. Ahivanga chemo kikhai ding dan bang chu la adam jou ding jong hi dih lou, ahin. Abekol ding khat ding ahahsat jeh a chun in langa hoten kakihoutoh le leuvin, thinglhangpa damdoi na ding atopnan, decision kala tauvin. Chang chu ama hi adam dia in langa che jou phat le, lhakhat jou le PET CT test bol kit ding tin kakisei lhonin ama jong tichun anom in dam anom mama in kadam ding chun atin. Chujou a in langa che hoa jong thil aneh thei, aneh thei lou ding eidong dong jingin kei jong, nadudu nen mu kati phat le, ale kadam ding hinang kadudu kaneh le ti jin. Sei ding ahahsa ji mama in. Adih tah a aman kapi hi akhoto mama in. Thil ho, ipi ho, khat jong nahepi ho, ti ho kana sei jin. A responsibility Ipi ham alah nung dan ho, thil ho hi asei ji. Athi got kon chan a jong chu Yakult ho aduchat ho ipi ho ana sei in, ken jong in langa kipat a Aaron sei dan dan a ka u te ka thahsah in. Damdoi ho, nasa val phat in Ultracet hi aneh ahi ji jing, Ultracet aneh hin nop asa in, ka manglang tabang bang khun ka um ji atin. Adamlou sunga chu momo soh hi aducha mama in ana sei jin, khatvei jong ka manga momos ka nen atah in jong ka feel doh lou e, atui dan chu atin. Hung loi loi lang neh thei nung sip ti loi ti ho khun eisei jin. Athi ni chan gei a jong ka hung jou lou hin, tu chun ka ni jal a, ka ni pan hat jal jal a ka hung lou hin, ka ni chunga jong kipa thu ka sei. Samu chu achunga um tai jong le ngaidam ka thum nom chu, anatna ka seipi lou hi kei jong ka guilty na. Ka kigel phat le kei le kei jong ka hil mei dia, dei dia, ka umsah dia ka tin le jong ka ngai ngam hih e. Tuang ka duty jin a, ama tabang bang a chapang na hong tin ka mu phat le ka gel doh jin, ka duty lang ba thim in ka na kap jin. Ka taona a jong tabang gollhang hoi u, chapang khangdong hoi. Pai a ve ko, natna tabang pe tai in, ka nao tabang sol tai in ka ti jin. Vet ha ka sa thei ji mama in. Ijong le, chan ching ka ti pai. Kei jong insung mi kahi. Aha en a. Aha en a hin la leiset chung hi ima la kilo thei poi. Tuni hin. Kei jong. Phat lou le sam hi jong jong. Ka nu ka ve in, apan la ka ve in, lou ka ve in. Ahahsa dan hon ka ve in, imacha pe thei ka nei poi. Tuni hin ka mo te toh. Thil po ham neocha ka nu le. Jong jong hin ka pe nom e. Tu vang na vangphatna hon ding. Ken la vangphatna hon ka pe thei hon pon. Chule. Alunggel anopna Pathen in apeh theina hon dingin. Ka mo nu. Ka nu, ka nu hung ta tho lou te. Nu. Lai ding tan thiang ni chu. Thiang nu. Ka mo nu in pun. Ka nu khat in silpi in lang. Lo lo khat in ve pi. Nu. One, two, one, two. Lunghai jong um tapon tin, hiche gam ijotna le gam ba hin. Tuni hin, Levi Pu Jamsei in, minu mipa athi ni le, leiset hi thina mun ahi. Ipi ni le, ika ding u ithi ni le, ilam diu ahi katin kasei le, kathep ma, kathep ma hi. Ahin kei insunga, kapa le kanu, kaji, kacha hung thin vang. Anat dan chu kajih jongle kajih thei, kajih jongle anat tama ta kajih jongle, kajih chu alhing naipoi ati. Tunin vang ahelou. Koima jong umpoi tin anat dan hi, iba kilo ding ham. Peh thei imacha umlou jeh chu, ithoh diu ahi mai tai. Tuni kasei nom hi, seithem hih jong leng. Kanu kham ahin katehpi, keinu, keitehpi ahi. Adang dang tamtah jong ahi. A Pathen hou dan hi kave in ahile. Kei chun itobang khat ahung chang tadiuvem, phatthei jong kihol a jong hung chang katin kanu te jal hin. mihem lunggel a chun. Hitabanga aji acha ngai lai ta keima kati, keima chunga kati be ong. Kanu kham jong hi aji angai lai ta chu. Ajipa sopi, a upa kapa Thangjang chun. Tua kipat na hi, naji hi, naji hi talou ding. Nang Pathen a nakipe lou le ati chu. A upa thu angai jeng. Pathen agichat. Hitia chu aji toh insung khat a cheng khom jongle ji anei talou. Kihou jongle. Chule kei tehpi jong. Pathen in. Hitia naji nacha nadon talou ding. Hitia hinkho naman ding. Ahin tia ahin bol chu. Seithem in seisei jongle hin koima jou ding akim pon. Kei jong kajo lou ding. Kaji toh insung a cheng katin. Kajipa chu Pathen in, naji nanei talou ding. Hita chu nang hi Pathen a nadoh ding tile kajo lou ding dan dan chu. Koima jou umlou ding. Henu kham ahin, kanu ahin, ahin jou khan in. Acha anao, avet ding ho, Pathen mailam a ve khan in. Hinkho man lai chu ipi khat akitang tadem ti hin ken jong. Amo chate ho hi ka mihem lunggel chu kagel ding ham, kagel ding lou ham vang kahe tapon. Hitia chu kagel ahin, ajeh chu ken Pathen thu kiti le Pathen thu ajeng. Tuin Pathen thu kiti a nang kei hiche houbung, kei hiche, hiche kiti jongle. Pathen hou dan chu, ijo lel ba, ijo lel bou hi akidem jin, ijo bou hi don akise da in. Hiti chu ken kave jin, kavet dan a chun, kajo lou hel ding ding chun, loupi kasa in, amaho jal in Pathen kathangvah vah na hi. Hiche hitabang hinkho kiman lai chun, tuni hin kave na hile, kahinkho man dan ho kivet na hile. Ipi tadem hi ma kihi jeh chun, ipi chu dih a, ipi chu se a, ipi chu pha ham ti vang chu. Leiset na hin. Bible ivet uva, iginchat isei uva, ipengthah ding, ibun ding ti isei u hin. Koima chan Pathen thu chu ahechen pou, ahechen pou. Eima le Pathen kikal bou a chu ihon. Ihet thu ahi. Tunin kanu te insung kave in. Aman ajo jo mong hi kit in. Jo jo kave in. Ati a chu hon in, abol doh hon, atoh doh hon hi. Kavet le loupi kasa a, kati a lai in. Tuni hi thina hi vangset vang akiti poi, mihem hi ati hina e. Hijongle mihem a dinga thohhah pen tah. Leiset chunga atelna ji umlou, alona ji umlou. Ahin thoh hon hi kei lunggel hile. Kei hi tuhin Pathen hilang kai tisa hon lou ding ahi. Hiche lunggel le Pathen lunggel chu akibang ji pon. Tun jong apupa jong ahisoh in, anao in jong thu ngaitah in asei in, apan jong asei in, apin jong asei in. Aloupi in, athusei ho chu, Jesu kei tau hijongle. Kasei nom pen chu. Kanu teni umchan chu kagel in. Kei jong kamo thah chun kave ve jin. Henu kham dih dih hi. Ama tah khat isei ahile, hi ong ati hi ahi. Kanu kei jong chu tima. Lunghan jong abol lou, dohal jong adohal nung. Chule thil het jong ahetna hethem u. Pathen mina chu imacha vang chu. Neh le don ahi e. Chon le nun ahi e. Khandan ahi e. Jo le khat jong anei lou Pathen jal a. Amahon Pathen asei ti chu ajo ahi jeng. Loupi kasan avel vel in amaho jal in Pathen kathangvah kit ahi e. Chubana mo ahin nei kit nai le keiho hi, phung le chang lang na chom chom lang insung khat chu kahi jeng u. Tuna keiho insung mi phatna hung ding kahi e. Hijeh chun, hiche jo jo hi, tenu pa hung kichen hon hin. Ahilang anop lang ho chu la, ana kidon se hin. Anop lang ho chu don se in ana kin hi jongle. Ahung kikhen hon lang hin. Henu kham lang hin. Kei hi. Na lunggel jouse nei seipeh jing. Ahahsatna hi nang anopsahna hi jongle. Ei nei seipeh jing. Jo jo hi, aina hung hi, kahe pon te. Kapalun hi ahung, ina hung, kei koma. Tuni naote kapi lhah got le, aina ka in. Katha jo hon kata kan kipi poi ti. Kei jong hi, ahi ti hi kai jing. Kapa chu chun kapalun chu chun kakin han hi bang si kaso. Pada na kei, kei kate chu um jong kei chu. Ka chu te pan ji hin nung ala ki ji chu. Kapona in anung kakikhen lou chu. Hibang si hi kasoh tai. Hiche lai chu an kikhen, nao pi doh go kikhen tauve ti kaja lai hin. He palun hi ahung dam hin, kei jong nikhat hi avia kache in. Avia kache ahile, jo jo hin. Vo, tolu na he ting sa cho sa ni ka kipei phaleng a, ana kipei ahile ka den. Chong kati dan na be sen hi kanu kham kham he nu. Lo do mi hi ita hung a hi tabang a hi. Hung ko man ta mu kati le. Ahi, mi nga kipa nan ka kipa dan. Hitabang ka kipa ni am ta pu jing ati. Kanu kham chu kipa chen. Ka gel ni ahile. Ati chu na hitabang lom lom a. Hung ko man ni. Kei pi khat le chu la ka hi lang. Ka jipa in hitia bol a kati nang i kati ta dam o, ka den jo jo na chate kitoh a, tepi kitoh a, tepu kidan a, amo hi ka ngaito nai le, ka ngaito nai le. Nei ho, na sei lou ni jong lou chun. A thilbol ho hi, ka ve nai le. Hiche ho hi, Pathen hi, Pathen nei lou ngailutna nei poi khat te ho. Pathen nei am ka mu min, a tepi, a tepu toh cheng khom a, a tepun phatah tah na bol, a tepi phatah tah na bol hi nang hi jong le. Nukham le palun kiti vang hi mi pha mong mong ahi hon. Chule miching mong mong ahin in Pathen hi jong ahi hon. Hiche lai chu monu chun itobang a thilpha gabol kit na, a tepi le tepu a kidan na. Tua jo jo man dan ho hi, de te mo khat te ho. Nikhat bang jong pong lou jong kimu poi. Khat a mi a chol le, khat a nang le, khat a che mo le, ai, chi chu. Kei tepi jong hi, a jun e hi jong a man e he. Sil jong la sil, jan jong la jan. Hitabang lom lom a, ka thilpha hin bol te nu cha hi. Phatthei na lehse chang hen lang, bum leu in chang hen lang hile, kilom kasa in kei lunggel a. Tunia hichan dinmun a, adin hon hi, tilang Pathen ma khat kasei doh na mang kahen. Kei gel dan chu mo vang phat phat ne ti kagel le hin. Tunia hichan dia Jesu le kan ani hon chung ahin. Keiman la peh thei kanei pon. Lo jong hin kuman kan ve in. Ami ngailut dan ko, ko sung yang sung ngailut dan ka ve in. Insung a, ahung doh ahi jong le. Ati akhang abol dan ho ka ve in, am tan ho ka ve in. Hibang lom lom a chila pai di na hin. Thakhat chiang nang hiat na pi nang ngai tong na ka chiang ngap lou chu la. Ka lei ngai to, ka lunghal to, ami thip to. Hilai a, hui san, hui le le to kihou ding a. Ajan ho asing ho hijat la a, lunghai ke la ni ko mana. Hichan a te chon na, dukhat kiti jong le, kin. Churachandpur hilou in Manipur jong hi, hitabang teni te cha tabang a dukhat jong um inte ti jong ka tahsan poi. Ele non, na jo ngap vang vang ka he poi. Jo ding thil lou jo hon ahin. Tuni hin, ken ka ngailut hon dan hi, seithei kanei lou vang. Ka ngailut hon a thilbol hon ka ve in aning ka seithei poi. Ka hung houbung khat na ka hung um ahin. Hiti jong ka hung kigop in, akhan na nu na chon dan u ka ve in. Hiti hin ka ve jin, ham le le. Ka jo ding khat jong um lou. Nikhat ka jo ding um lou. Hichan hin thu a, hin thu hin mang teni. Tuni hin hin an ken. Bang phon in nang bang phon in. Lung kipah hon in ti jong nang ken. Kei a kona ka pe thei um pon. A pe theina dia Jesu um in tuni in. Ka nu jong amit khu hin musah hen lang. Jo jo nang hin kong kile sa in te ti hi. Kinepna lentah ka nei in. Ka seinom, ka seinom chu atam e. Ajeh chu aning kah vang ka he poi. Asei ding jong ka he poi. Athilbol hon achon dan hon hi ka gel jeh a ka hile. Loupi ka sa in jeh chun ken jong. Ka dei bang in la, hilai jong hi. Jan khat ka ding in ka chon ka dei thei lou chu. Jan khat beh ka ni chung in, ni khat beh ni beh, ka mu ka chon la ka um thei poi. Tuni hin leiset chunga hi ka gehna. Aphalou a kitom tom o ka lou ka va a lou jong joi ka ti e. Aphalou a nom a ning a chon a lam te te mo yo hi. Vangphan ti ka jong kan geldoh ji. Tuni a chan chan a amani. Ahin ti chu ken ka sei ho chu. Mihem lunggel a ka sei ti le. Pathen in vangset vangphat ati a, abol ho hi. Pathen he ho hi. Pathen in eiho jouse lhadoh hung a. Pathen kimu a, Pathen a huhhingna mo bou chu, mi lolhingna mi vangpha hin. Leilam hi Pathen in, hiche hi agel poi ti hi, Pathen loupina ka seidoh nom ahin, ahivang alhagao hinkho, kanu ahin, amu ahin. Alhagao hinkho kisem dehset uva, tuni a, hilang gam a, Pathen in, mihem hi ilungset le Pathen in, eilungset na hi ti kilou in, Nao thi ni jong chu akicheng bou a ju mihem chu. Lamka toh la mithiam mi a chu phalou hi. Kijah nam ho chu, hoiya kon ham iti ahile. Sam ji chu nasei bang a. Kadan hoiya kon a ipen chu ham kati le. Van le leiset sempa Pakai a kon a hung ahi ati bang. Alungset ding ngailu ding tunin jong, athi nikhon jong, ana tohna thamna jong ahin sim tauvin. Pathen phattheina ho chu adong in. Acham uvin aloupi kasa in. Thil jouse hi Pathen a kon joh ahi jin. Ein apha e ti hi Pathen a dia phalou hi. Ein aphalou iti ho hi Pathen a dia aphalou ahi. Tunin jong mi hin an kacha, ahi tahsan vang chu. Chapang hin anu le apa song ahin do ding ahi in. Tunia eihon. Ama song ido jing vang, mihem hi an ding vang. Ana chu ana ta lheh jing jongle la ibol thei um tapoi. Tuni hin apa song ama hin do hen lang, anu song ama hin do hen lang le. Tuna jong hin koima akap jong ki um pon tin. Ahi ding mong e boi na pon tho e. Nanu napa song na dopi jong chu ahi ding mong e boi. Na pon tho mama e ta kipa thu isei jing kei uva. I khonung ding a jing dah dah jing ding ahin. Ahin na tuni hin. Ading doh jouse hi chu in, i khut i deu na mi ni mi thum i deu lou sin. Iti chu ahi jeng. Hijeh chun tuni hin, Pathen in. Mailam hin kho a kasei nom pen tah chu in sei tange. Ken imacha peh thei kanei poi, peh thei nahi jong le, Nazareth Jesu in, tubana Pathen in ahinkho hin mapui inte in chen in kisem to in, Jesu Pathen in apeh teitei diuva katao na ahi, kakipah e, kasei nom ta. Khatvei hung ding kit mong mong kati. Samuel thu hi kimoh vel seisei talou ding ti dan khat ahi tah jeh hin. Kei hi eihelou jong um un natiuvin, eihe jong um un natiuvin. Hilaiya Samuel pu hi kei a dia kapaneo ahi. Keipa hi amilai, keipa chunga chu, kapalen u Thangkhojang ana hi. Ama chate ho le atute ho hi abon uvin tun Israel gam a um gam uvin kapalen ate hi. Tengle kei nao alhum pen jong hi Israel a kum 10 le ti val lang acheng tan ka family in. Hiti chun hilai a keiho tamlou khat hi kaki-op khom lele u ahi. Ti hi themkhat kasei masa nom in. Samuel chungchang a hin, ijou in jong tampi vei ja tauvin, mi pha ahin, mi hoi ahin, ti akiha sei behseh in, alangkhat a, khatvei vei tengle igel a le, Mose hi aphalou hung bang in. Aman jong, ka ung in, ka ung in, kei iti kahin ti bang. Question abol kha di kalau mama e. Ama chu, aneo jo ana hi jeh a chu ana doh kha jui lou, alen jo pa chu, hung doh masa chu bana. In lang ti mai le lhang lang, ahung ve mun in, adam lai in. Keiho in a jong sot tah tah kaum chah jiuvin, abang le a u Aaron te in lang alhung in, abang le Rachel te in lang. Hiti chun achang kha lou lou hi, ipi ti ta, eiho in lang a, na husit kha hom. Kiti tu ji ahi. Ajeh chu mi thusei mang, mi pha ahi jeh in, akidei mama jeng in. Gypsy a gatol ti jong la tol thei, car hi jong la bike hi le Activa le naote thah di la, akidei mama in keiho jong khu natong di kakilhasam ji mama na kisol le di. Chijeh in aum umna hin kangaisuh kei uvin, ama la thuman jeh chun. Hichun i um kasa mama uve. Ahin, ijou in kachanu neo pen ahin sei tan. Anatna hi akihetdoh le, akanatna gang, colon cancer ahin, four stage ana lhungsa ana hi pai. Ajen ji umlou. Ijou a sei, chemo le immuno pa chu in khai ding ahile, 2 lakhs, 3 lakhs tabang ahi ahile. Aneilou te dinga chu tampi vei hin khai ding uva chu aman asei kha lou chu, chucheng chu ibol jou ahile ahamphat le kum 2 le ti vel, kum 2 a pat kum 3 kikah dam thei ding ahi, ti nalai nei. Hia chu kum 2 le kum 3 kikah dam theina ding 30 lakhs tabang a hin khai ding kiti chu. Eia dia thil hithei lou khat chu. Mi ve in anei lheh bang kimong le ima kinei poi. Adih in ka inneipi jong hi 2013 a pat a liver transplant ana hi jeh chun. tamtah ana kiseng in tuchan jong hin kum khat le ni vei Delhi a hin check up in kache lhon in. Tuhin kei jong kadam kit in kei jong kum khat a ni vei kache angai in, kachapa hi kum khat a thum vei ache angai in alai. Che jeh chun khat ahung nat be kit a akiboi tan, akipanpi jou jouna kium talou. Kisot lal um mama in. Hijeh chun alangkhat a kagel a ahile, ijou langa, apa te cheh kihi jongle ama pa tah Joseph ahin, keng le anu Joseph ahin. Itiham khat na ka u ten jong eigel kho lou ilo tia angaito kha diu kalau mama ahi chu. Hichun um hihen lang kipanpi thei soh kei hen, kipang soh kei thei le chu jangdom ding ati bang kangaito. Kanu chungchang a hin kakithupisah na ahipoi. Mi khenkhat eidong jin, abang teng le kasei nom hin, abang le kasei. Thinglhang kho neo khat in kum nga vel naneh ding jat u bei ta dingin kagingcha e, kati top in, chuchu asum in jong kasei nom poi. Kasun in ahile, ti mai le, a crore ahung val phat in, chi akisut chun ahile lungthim se ding na ding ahi ti kakoi tan, kasun nom poi. Hijeh chun chutabang insung hahsa tah, natna tamtah neite insung khat na kihi. Ahile chutabang natna satna kinei insung hi ipi jeh a hibang a kivangse lom lom. Ijou a kamasanga hin seinom nasei ma bangin, kangaito kit in ahile, Pa Jehova in eidei jeh a eisoi a, Amos a imu banga khu, insung mi hi jal a hin nangho insung hi kalhen nahi. Hijeh a chun nasuhkhel nau vang kagot teitei nei ve ti pa insung kihi ve ti. Tunin kakilungmon na chu. Hitabang chun ana kithoh tou lai in, kati jui ma bangin ka insung mite ho hi kaven. Avangpha kahi dem, avangse kahi dem ti bang kakingaito. Ama thi jong hin kana um poi. Hiche masang jep chun chukum, ningkum ahi. 25 June, date 25 June lha chun ka oljang Phailen a chengpa khu jan dah 10 in athi tai, ahung kithut in kaboi. Kanupa lhon in kaum lhon in, aneopen nu toh. Ijou a, thu hin sei, ILBS a nurse tong ahi. Tichun akilhem thei jong umlou, ta chu kajan kisu jeng. Aseina ding umlou. Kolgam a chu in noi lang kakap le lut jongle chun nan ve uvin tin nan dalha diu. Khatvei in ka-ong sungin ka inveng teu in a um Nepali nungah chapang chakhat akikhai lih in. Anu akap akap jeng, akom a chun tihin aum lele uvin, ave jui uvin, adalha jeng, alona jeh hetlou. Kolgam a chu kilungsetna lhom mama e. Hitichun oljang in beisan nungah Samuel in, date 11/8 in in beisan kit uvin. Chuteng common room a kijam loi, bedroom langa kakijam loi, tichun kanu chauvin akilhem thei kaumpoi. Ijou a neopen nun asei bang, anatna asatna beh akihil mai hitale hoi ding ati. Ahi chu hi mama, ahijongle mi na doctor ten nahil lou diu hi. Akum a chapang behseh nalai in athoh jou lou ding ati jeh a chu kihil lou ahi. Eidoh le la nadam ding boi kiti. Ahivang damlou ding chu kihe ta mama jeng. Aboi hoi mama jeng chi. Hijeh chun cancer kiti hi mihem a dinga, koima insunga dinga deium lou dan, hahsat dan ho hi eingaito dohsah in. Hitichun tu, ningkum ti kit ding mama hin, December lha langin, kahetkhel lou ahile, katunu, ka u chung, ka u nu cha neisun, Onhen loinu ahung bei kit. Chuteng chun Delhi a kaum kit khan. Delhi a kaum sungse a hin kangailut tamtah in. Eina Muslim sanu ahi. Pu hah mama in Kolgam ahi. Amun a kium hen lang kisa ve vu le nop jo mai thei din kagingcha. Mi lah a hin thu ahah e ti hi tunin kasei nom in ahi. Hiche jeh in, hilai mun a Hahsatna tamtah ana thoh uvin jong pan ana kila thei ji poi, ka kisong lal mama in, akhosung mi ho chunga jong ka kisong lal in, achat le ho chunga jong ka kisong lal in, insung mite chunga jong insung mi kihin api in hahsa kasa in, adeh in kei noiya um sasangpa, Brother Reuben, ama hin thil jouse ka umlou sung ana saijui. Ama chunga jong hin kipa thu simsen lou ka va jing in. Chun hi, ijou a hung ding masa, Samuel pa hi, achalpang chu ve leu chun kei a pat a hi ka sang ni na gol lang ahi. Ahivang a kei a sanga ama khu min hung ve le na u ham eiti kit mai thei ding ka gingchan. Kei a jong atol kati le ama hi khoh ase cheh nalai. Hiti chun lungkham ngen chang kihi di ho ti bang ka gel ni um. Ahile, hilai mun hi ka paneo te um in, keiho Phailen a ka um in, ka palen te toh Phailen a ti chun ka um in, tuin ka kikhen kit uvin ka palen te sese hi Israel gam a ana um in. Teng le akit a ka sei kit nom chu tuni nikho a jong hin, hilai mun a hin ani ka naonu Elizabeth, ama lamkaina in nasatah in pan ahin lan, Israel langa naote dang ho toh kithokhom ti chun tuni program ho hi success thei a um hi ka gel le, amaho chunga jong hin avel avel in jong kipa thu ka sei kit nom in. Chuban a ijou a ka sei ma bangin Samuel chungchang ka ngaiton, Bible hi abang teng le ka ven ka lung adong in. Umchan hoi, umchan pha ho hi pa jouvin ijou a ka masanga seinu na sei ma banga phatthei aboh a, noptah a khovel a ahinsah ding le kilom la bang. Khatvei le agil a gilou ho, ada damsot kit. Khatvei le aphan a pha ho, chomcha khat bong. Ti bang ka ngaiton, ahinla mi a chu kei seipha ding umpon. Ka chapa hi ka ngaiton ka gel in, kei le kei ka kilungmon ahi tadem ka hepon. Ahoi lai nikho, aphat lai nikho, thilse le thil hoilou bol lou hi la um thei lai nikho ting ka ting. Ana bol kha ta a jong le kei het lou chun tin, bol dinga ka koi lou jeh chun. Ahoi lai tah hin kila mai lem. Ijou le thil hoilou, thil phalou, ana bol kha um hi mai thei. Hiche masang chun, tia eihon imu phah louna gam uva pa jouvin ana musoh kei in, thil hoilou le phalou ham, lungthim se ham aken masanga thengtho tah a ka kila a, kum sang lenggam a ka lutsah a, tonsot gam a ka koi teitei ding tia atel hinte ti hi ka kilungmon ahi e. Hijeh chun tuni nikho hin ka insung mite hin, mun dang dang a hung kalson ho hin ka ve in ahile, isei ding jong umlou. Ahi ti ding mong ahitai jong iti mai thei u min. Hijongle, pa a kingah tilou chu imacha leiset khovel hin imacha aphachom ding umpon. Haosatna jong ima ahipon. Vaichatna jong ima ahipon. Ithi nikho lhun teng le kithi ding ahi mai. Ivet ahile, tuhin Aizawl Lengpui Airport a pat chu kikah hin gari na kilhai in, Kolsel a tabang ngen a kilhai in, akikicha thei mama, khenkhat lenna leng ngam lou sasa, leng akidimset in, ikiti doh ti kitam mama in. Ahivanga tunia kasei nom chu, gari Bolero a eipopa khu imuna atol a, Lengpui a pat a in po, Phailen a ka in eilhut ngei nante tia hung kitoh a, imun jeh a chu in puipui a hung kilhung. Ahiloule Delhi a pat a Lengpui chan ihung lenna dinga lenna tolpa pilot ho hung ana tol uva, hui. Ahiloule storm chomkhat khat le bang ivet ahile lungdon aum mama in, December a che kahin, ka flight hung ki cancel, chujou a hung ki delay, chujou a chu lenna ticket thah lah ngai, Kolkata a kileng tol, Kolkata a pat a hung ki delay kit, jan lang peh a Delhi kibol. Ti ho bang ka ngaito a, airport sung lah a ka kingaito teng le, pa a lungmonna ikoi lou a le lungmonna ding khat cha aumpoi ti hi tunin ka sei nom ahi chu. Hijeh chun Bolero driver pa imun tabang le lenna tolpa imun sanga, hiche ho jouse sempa le atol ho sema, atolna ding chihna pilna petu ihou ibeh pau hi mun um mama ahi ti pa hi tunia hi ka insung miten amanghil lou diu kadei. Hijeh chun Pan iti ihinkho atolgot ham, atolgot dan dan a itolsah, ama imon uva ithum itao uva, lungmonna lhamonna ikipeh lou uva ahile, ichapa chungchang u hin ilhao sese ding ahi ti hi kamu in. Hijeh chun, Delhi a pat kahung nunglhun in athi jou in jong hilai mun hi kintah in kadel ngam poi. Hapta ni jou lang pen kaga pha hamham bep thei nai. Hiti chun pha ngam lou a hun sot tah ana um kahi ti jong hi kahin sei nom in. Hiche jeh in tuni nikho hitobang a songdoh hung kidoh a, ijat in lungmon lhamonna thu kisei jongle, ahun a time in ahin poh lou ahile, koima kilungmong lou ding, kilhamong lou ding, jeh in hiche sunga chun pa bel hitiuvin insung mite jousen adeh in, pa Yahweh lama lhasam te le, sum le pai hihen lang in chen lou chen jongle, ilhahsamna teu pa koma koi jo hitiuve ti hi alasa. Themkhat kahin seibe nom jeh a tengle, ama chungchang a hi kavel dinna ding jong program jong um talou maithei ding ahi ti kangaito jeh in, kahung din ahin, hijeh chun, phat hi sao thim jongle chomkhat beh din tei a, chang khat chang ni jongle ilungthim a um ho hi sei ding ti pa hi kagel jeh a kahung din ahi, seikhel um le kingaidam teu kakipah e. Unaunu Thingnu apotna ding um ti hijeh a chun, ama special number la khat hin sahpeh kit ding uvin phat chomkhat kiphot ute. Van khopi a vahchoi gin akitho, kipa thanop vahchoi gin ngai chu. Koi ho hintem vahchoi la sa ho chu, chonset ngaidam hon kipa la loupi asa. Ngailutna a long a, ogin ngei ahi. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Tonsot in vahchoi chim lou ding, Landampu ngailutna loupi. Chilei a hin imau ikap kit jeh, lungdon tijatna hon eijo jing jeh. Kicholna ding holin kavaimo e, hinna ngailut bang angsung kalhun teng chule, lungdon tijatna ho hung beisot tante. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Tonsot in vahchoi chim lou ding, Landampu ngailutna loupi. Kichen jou lou chilei a kon hin, itobang lom a eingailut hita. Nikhat teng le kei jong kalhun tei ding, chu in hatlou kei bang hi ei angkoi ni le, ngailutna jeh in lou, ilong tei inte. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Tonsot in vahchoi chim lou ding, Landampu ngailutna loupi. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding ding kei bang hing lou ding, Hello, tuni hitabang program a naote nahin bol hi ngaito le kakipah mama jengin. Kei jong kahatmo mama tan, tunin naoten, Samu le kanu ahin, Samu ahin, Joseph ahin, ana genthei nau asang beh. Naoten, kitho lou u tin, Samu ngailutna jal in, henu le Joseph in jong, a insunga, a houbung chanpi u le nao sah le lhanga vale chele ho, ana honpi nadiu kukal khat chomte ana tiuvin. Ahile, uva chun naoten sum ana dong khom un. Kukal lentah khat hi kei helouvin ana chomin, kipa um kasa mama jenge. Tuni sah le lhanga u le nao tamtah nahung khom un. Kei hi ani hijongle, kavil jou hih in, kei jong hi kalhasam mama tan, ningkum a pat hi. Tun, adam lai lou, adam lai, nikho a nagim lai jong chu gageh ding kati le, Joseph jan khat beh gathakhel ding kati le, kahi jou mama tahi. Hiche jeh in kakiphalam mama jengin tuni in. Ahile kei jong jingkah matah in kathouvin, en kahon in, kahon min min in. Naote koma, naneh phat phat naneh uvo. Kei, eihon la gari inei pouvin, naote gari khat na, khat kei katou thei kha la kati matah in, Phailin bazar a naote dol a, Vaneo te dukan a kahung lhai suh in ahile. Uva chun, khat, Gigin le Vahlen in gari apui suh lhon in, matah in ima lhun diu ahi ati. Kakipah mama jengin uva chun, kei jong kahung toudoh. Tuni in ahoi apha, athupi kibol jou jongle, kukal hiche hi, u le nao toh ana, en ana hon khom uva tuitah a, kapan dalha hen lang, Samun dalha jongle, hiche a hi u le nao toh en ana kihon khom na jui diu, ati uva naoten ahin gon ahin kipa um mama jeng hoi hijongle choi uvin lang, Koi ana kou ham, kukal chu. Joseph, koi ana piu ti, kanu la ding thei poi. Hiche hi, sele khale, hiche hi kabol jou pen u, ahin nene mi lo. Chanu ho um jouse hung u go lim kin. Nem tai la ti o, dong nem. Ani la li go la. Niang Kim. Ba lian la. Ama chanu la. Israel langa kita. Asei nom tamtam te ne ne ma sei nom le ken ta na. Insung mite phat na hin, tunia kipa thilpeh pi nom khat le ni kanei u ahin, ahinla hiche lah a chun, Thengnu te, techa hi machi ding akigong liplip lhon tan ahile, amani jong kape diu khat aum jeh ahi. kan mapi doh got diu ahin, adang se chu ajou phat le phat dungjuia kahin bol kit diu hin tin. Thengnu, tunia lasa ihung panpiu Thengnu, lungset tan chan le ngen hung in lang jo jo min. Thil khat kape nom e atin, hiche hi hung kisan le chun kipa um inte. Kipa um e, ipi khat kan ning au ti chu tan. Ale, thusei thei lou hi jong leng. Tuni phat, chomcha kasei nom in sa, jong sei thei pong katin. Ima jouse, hun hoi le phat hoi eipeuva, ijakai sepa chu thangvah nom hen lang. Thusei thei lou kahi in, sei ding tampi jong kanei hi in. Ne. Tuni i program u hi kana kigin ta, tahsa kei, eima lunggel a kigel, kakina kigel dan hile. Samu, jinei na ding, moulop na ding, nga hi ana kigo kahi, ningkum a pat a hi. Ningkum kahung chun Delhi a eijui se em, mou na nungah nu nei vetsah teitei ding katin le, ama jong kalhun lhun hon in aga kou in kave in. Mabana kinepna chu, mou ji nanei ding hiti ding ti. Mihem lunggel a ikinepna hi Pathen lunggel, Pathen dei bang ahipoi. Iginchat lou lang deh in, ama chunga golvah ti taute. Tuni hi, hitabang hinkho phat in eipolut uvin. Athi nikho, abei nikho in jong kahung jou, akium thei pon. Kana kihou nau nau hi sei jing lang hileng, kamitlhi soh kit ding, thu khatcha kasei thei lou ding ahin, kakihou nau hi, hon ho hi tampi sei jong kasei doh ngam hi in. Mihem in, ihinkho hi imacha ahilou dan hi, hiti hi akihi in. Thil tampi kigel in, igel hi eima suhbulhing thei hipon, Pathen in chunglanga kona, Sam lekhabu ijat na ham khat khu ivet le. Kahung pe, sagoh keu kahi laiya, ima jouse kanu oi sunga kaum a patna nangman kahinkho abona, ahi ding dola najih lutsah ahi atin. Hiche hi kagel jin. Tunia hi, asempa in hitabanga dinga hi agon ahi ti hi, tia, kakoi jing nga kei le kei kilungmon, kakilungmon hin. Naote ho hin, akoi akoi jong hin, kamitmo vang hin, kakam jong phalou, kakam jong themlou, eingailu uve. Ningkum langin ka u, tua Israel a um ka u chapa ahung bei in, sepai pan lai in, pangal hon ahin that in. Mitlhi jong bei nailou a, Samu in hitabang hin, khangdong hoilai cheh ahi hon in, sepai pang, sepai apan lai, akhangdong hoilai tah a hitabang hinkho ahin man in, hahsa kasa mama in, ama jong chu tua Samu tabang hi mipha, mi ma jong seilou, mi ngailu. Heni kahung doh phat phat le Sabbath nang koma kahung man ding ahi tin, ahung doh ding Sabbath ding tah chun hitabang hinkho chu ahin toh in na kasa e. Hiche chu hung kichai nailou in Samu in hichan natna ahin toh in hinkho hi abei, ahinkho ahung bei in na kasa in hahsa kasa e. Tuchan hin jong kakigel le, alim kitah ho jong kave ngam hih in. Kahung lhun in, in maiya alim atoh kave le, kamitlhi in eidonbut in hinla, kakap lha nom pon, alim u jong kave ngam hih, ve ngam louvin kaum e. Hinla, kamasanga thu hin sei hon, tamtah sei uvin. Aphatna, ahoina, ahinkho thusim sei leng tunia jong hi, chang khat cha seidoh thei ding dinmun a kakigel hin. Mihem hi, ima jouse hin, eima ho kigelna chunglang peh a, ihinkho um ahi ti hi, akichen in, ahung pen a hi ji le cha hin nei ding, ti mihem in ikinepna, ilunggel ahin, hijongle Pathen in, ama a dinga apha a, ahoi a gel. Athi ni hen lang tuni hijongle, athi ni jong mi tampi angailu, aphat, aloi le pai angailu, insung mi hen lang, lengsung mi hijongle tamtah in i-o uvin. Thingga, hampa, ipi ho jouse hin, ga anei soh kei hin, aga a kona chu aga um son son ahin. Hinla Samu hin, kei gel, eiho mihem hin na, igel khel uva, aga soh chu ngailutna. Insung mi hen lang, loi le pai hen lang, insah inlhang abona, ngailutna, ngailutna hi ama a kona imudoh diuvin katahsan in, ahung ding jousen jong, mi ngailutna, mi hepina, asei uvin. Ama a dinga ga thupi tah, mihem hinkho a cha le nao, ji le cha nei in cha le nao hing ta hijongle, aga doh, asemdoh lentah. Ngailutna ahin, hiche jouse hi kipa, athi kipana hipon mi, kakipah mama jengin hitobang mihem in, ngailutna anei a, mi hijat lungsunga, ngailutna ahin kumlutpi hi kakipah mama jeng, sei ding tampi jong kanei pon. Anjo kasei bang sei tam lang kamitlhi tamtah in eidonbut ding ahin, kasei nom cheng jong kasei thei lou ding ahin. Chomcha phat hichan chun hin mang nge, kakipah e, hung ho jouse chunga jong. Tun, thusei dinga kikong Seliak Linboi Gangte, aman aphat hung kilah tale tin kou tauve. Ole, program ahung kisem ahin thuseina phat ti khat ahung umin minister. Ahin ipi thi, ikhat lhansong honna a chu thusei ding pentah chu ipi hidem ti hi kei jong ka confuse thimin. Hinla eikipe hina jal a chun kakipah in, tuni thusei ni ahipon kati komkom in ijoh a chun conductor ho chunga conductor khat, program making committee chunga program making committee khat in announcement ahin bol in program kipat ma chun, kathusei ding ho eihil in eihung gih in. Chuche chun ama sei bang chun ha sei da tang kati, Messianic ahi lai chu chingdom hinam kati le, aching behseh tapon ama hung chu hoiya um tam. Aching ahinam kati le, naching talou hile kilom in hilama, chun ahin sei lah lo jeh a chun, thusei lampang hi ha sei lou ding kin dang khat kabol nom khat um in. Sopipa amin gasei leng nom mo ding hi jeh chun, kaneo a pat a houbung khat kahi jeh a ngam tah a kahin sei thu ahi bou ve. Oi, jole midang khat in itam khat nagel khan nati ve. Bible chang khat in sim ing katin, Kifa lekhathot nina. Peter lekhathot nina. Pakai le huhhinga Yahshua Messiah het vanga, vannoi leiset kisuhbuhna tincheng ajamsan nung uva, chuche thenlouna a akikhi-oh kit uva, jo a aum kit uva ahile, aumchan amasa sanga anunung chu sejo cheh ahi. Ajeh chu ahet nung uva, amaho kipeh a thupeh thenga kona akiheimang sangun, chonphat lampi chu ahet louhel u hile, amaho dinga phajo ahi. Pan thutheng isim u chan cheh a din phattheiboh kit u hen. Sopipa dinga kahin sim ahi. Api in alhen hidin katahsan in banner ahin, Kipana Thupha Yochanan bung 11na, chang 25 akisun in. Banner asem ding uva chun, Mosi in ahin phone in jan nunga. Hijong hi ka encyclopedia behseh ahin Bible chang lam ahin. Apet pet na chun phulou helou a chun kei jong ipi kitah le pha ding ham ti chu kana he vang ve ahin. Pha nasah sah u chu pha ahi mai hem, Mosi kati in. Hiche hi insung mite nan lhen u hi dingin katahsan in kamu a chun, kalung ahoi in kipa um kasa in. Yahshua kamsoh ahin, hiche hi chomcha khat minute 2 ham kasei ding tah le kin khat bol ding, chutah chule kei phat kichai ding ahi. Yahshua kamsoh ahin, Lazar athi a, asopinu Martha in Yahshua akou a, akihounau hi Martha le Yahshua kihouna ahin. Thokitna chungchang akihouvin, Martha in henge, mithi chu nikhat nile thokit ding ahi ti kahe nai ken jong. Hinla kasei nom joh chu hung ma hung jep le chun, ma jep in hung lhung le chun, kasopipa hi thilou ding ahi, ti asei in Yahshua in hiche adonbutna chu, hiche Bible chang a hi, ti ding ham adonbutna ahi. Yahshua in amanu Martha jah a, keima hi thokitna le hinna kahi, tia adonbutna ahi na. Yahshua chu thokitna le hinna ahi. Mi khat chu athi ahi jongle thokit ding. Mi khat chu lhagao a thina anei ta ahi jongle hinna anei ding ahi ti chu na, Yahshua in adonbutna chu. Hiche chu iti hung umdoh ding ham tile, anoiya asei in, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Pan athutheng ichan cheh uva din phattheiboh peh uhen. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding. Tuni hin Thessalonica houbung te henga solchah Saul lekhathot khu isim a ahile, Messiah a thi ho ti khat asei in, a imumil ho ti asei in ahi na. Samu hi a imumil ahi in ahi. Athi ati hi Yahshua Messiah tahsan a thi ho asei ahi in, amaho jong chun Yahshua chu atahsan uva ahile hung hing ding ahi ve tina ahi. Yahshua kiti chu ipi ham tile Yahweh mi huhhingna ahi in ahi. Yahshua kiti chu Yahweh mi huhhingna ahi in, Yahweh Shua ahi in ahi. Hiche Yahweh Shua huhhingna hong sunga chu isopipau Samuel Lunminthang hi, hiche hong sunga chu Pan ahung pen til a pat, ahung khanlen a, ahung gollhan a, dammo lupna chunga um laiya, anu apan ajen laiya, insung min angailut laiya, hiche huhhingna hong sunga, Yahshua huhhingna hong sunga chu apom a aven ahi jeh in, nikhat nile thokitna ni loupi hung lhun teng le, akiselna lhanmun a konin lhankot hung kihong intin, lhankot ho chun ogin hin jao intin, tah chule Yahshua imumil ho hung thou masa ding ahi. Nang le kei hing le dam a um hon avui nin jong isei uvin, hiche laiya ahung khom ho hin Samu hi, Samu le apu hi imakhel lou hel diu ahi, ti hi themkhat iga sei u, kaga sei nom chu ahi in. Lhan song chungchang ahin, lhan chungchang ahin, culture thil ham, ipu ipa chondan ibol u ham ahilou ahile, hou toh kitoh a ichon u ham, hou bolna dungjui a ibol u ham ti kah hi debate bol ding hileu hen bol ding tamtah um intin. Songphu ti ahi in eipao a chun na. Ahitah jong chu songphu ahi. Song gadoh peh. Tunia hi, hiche lai muna, food for thought khat kaga sei got mei mei hi e. Hiche lai muna song ijo a ihon chu granite a kisem, granite vom dul lhenga kisem song chu. Athusim tamtah isei uvin, ani Israel a um ahin, tah le apalen te ho ahiuvin Israel a ho. Teng tah le hiche lai muna apa te ho, anu te ho, ani te ho. Tah le apenna anu apa sopi te ho, api te, apu te dol ho. Kithokhom a, hiche song chu, hiche lai ijo a ihon chu, adohpeh u ahi. Atunpeh u ahi song chu. Nang le kei hi, tuni khoa min han che dam te le, song phuna kaga che ahi ti diuvin katahsan in. Ahile iphu inai mo song. Ahilou le mi phusa chu iga vet u ham. Na. Hiche tobang mama chu thivui ni jong chu themkhat kasei in. Hoiya nache ham tile thivui a kaga che u ahi ti. itiu. Ahile thivui a kache uve ti ho chu ipi kabol uvam tia ahile, Pastor pan thi avui chu gal a hiti kavet u chu, hiche chu thivui dan a kigel u chu. Thivui kiti chun, leisai khat beh chu gase ding dol ahi na. Kavui hi, kahung vui na hi, kahung lhah na hi tina pa chu. Chua chu Samu song phutna a che hi ahile, song khat beh chu gakoi ding dol ahi. Culture thil ahi na kasei hi. Hiche chu song phut ti um ji chu. Adang, a insung miten granite hoitah a doh piu ta chu. Nang le kei maljin a ga song phutna che ho hin. I ga phu diu, i ga koi diu, i ga se diu lom hilou ham ti chu themkhat ka ga lunggel a hung kilang jep ahi jeh a chu ka ga sei ahi e. Ole, bu le me min na sot na hitan, bu le me min nunga thusei ho hi koima chan a pachat lou ka hai hi in. Chi chun, a kichaina kin khat neo khat ka bol nom in. Tuni hin i jo chun, a pali ni nan sei in. Samu kin ni chu ahi mama in hijongle, Mosi hi i haimil uvin. I haimil uvin, i haimil u hilouvin, i phapoh kha behseh hih uvin. Pi le pu te hon khang kikhel ti khat ana sei uvin. Tunia hi, hiche insunga hi, hiche pat len muna hi, khang kikhel khat um ahi na hi na. Mi upa dinga hung penga Samuel Lunminthang in ahin kaibat ding khang pa chu hung tan a. Tua hi Thangmosi in a vetkol ding insung hung ding ahi tan ahi na. Chi chun khang khat hung kikhel ahi na. Samuel dinmun chu Mosi in ahin lo ding ahi. Samuel phatthei bohna, adehset na apu le api in, amani khanggui aban hin jom a, hin vekol dinga, phattheina bohnau chu Mosi chunga hi, hiche phattheina chu achuh ding dol ahi tan ahi. Phatthei boh a apu la adam tapon, phatthei boh pa vang chu lamdang ngailou, kikhel ngailou hi jeh a chu Mosi hi maicham themkhat sempeh ding ti ahi. Anu toh kana kihouvin kana seiyin, thuseina ti mo chu seileng pat len hon angainom lou diu ahi e katin. Hichun thusei lam chu bolpoi hitiuvin, maicham neokhat sem, maicham chu taopehna neokhat nei leu hen ti ahi. Mosi hung hen lang, tale api, adam nalai in api hung intin, anu aumin, apa aumin, U Joseph ahin U Jo, amani jong hung intin, Mosi pi jong hung intin, Mosi hoiya um ahi mo. Phattheina ngaicha ding ahi jeh chun, lei le van sema Yahweh in Israel mite phattheina boh teng uva le hitia phattheina boh diu ahi ti ahin, mipi neina kithopi uvin lang, phatthei bohna hin sim inge. Yevarecha Yahweh v'yishmerecha, Yahweh in phattheina boh hen lang naching jing hen. Ya'ir Yahweh panav elecha v'yachunecha, Yahweh in nachunga amai vahsalva hen lang nalungset jing hen. Yisa Yahweh panav v'yashem lecha shalom, Yahweh in nachungchang hin ve jing hen lang, cham lungmonna nape hen. Amen. Taona hin mang e, ana tuh nalai ve. Oh, taona mang ute. Van loupia uma, ami Israel te kelngoi china chinga, kamakho dingu, kahinkho dingu, kakhanggui kijopmatna dingu, ka inchen kakhosak dingu, banga ka eingaitosak tu, Abraham, Yitzchak, Israel in ahouhing jing Yahweh, Hepa, tuni hun ahin mihuhhingna Yahshua tah in athisan jal a them kachan khompi a, nalenggam a kho le tui hina kanei khompi ding. Kasopipa Samuel Lunminthang in einutsah nungun, Hepa, apenpi asopipa Thangmosi hi, a upa Samuel munte hung lo a, jin sunga hi, kasopipa Joseph chate laka hi, Hepa, insung enkoltu khang hung kijopna ding ahitak jeh in, nakeng bula namihuhhingna Yahshua minin, namalsomna, navangsakna, nathilbol theina le, Hepa, nangma thahatna achunga hung chuksak dingin kahung ngen u ahi. Ahi Hepa, tuni hun ahin, Esau thasanga nangin Yaakov mal nasom a, Manasseh sanga Ephraim vang nasak golin, a upa chunga, apun, apa, anu, apite hon vangsakna cheng cheng, kinepna cheng cheng ana koi ho kha, Tuni hun a hi Mose chunga hi, o nangman na van kot kha hong a, van dai tui chim banga hi nangman na chunga hung chuksak dingin, na kengbul a na mihukhina Yahshua min na vangsakna kahung ngetsah u ahi. Hutichun Hepa, nangma hin na lekhabu a kamu bang un, pengdol a chu mi upa jo ding le goulo jo dinga hung peng mi tamtah te chu, nangin Hepa, na lemgelna le nangma loupina kiphonna dingin neojo te chunga mi upa hina nana lhan sek ahi kha. Jigol khan tuni hun a hi, Yaakov le Ephraim banga Hepa, Mose hi, Thang Mose hi, nanga pat a vangsakna changa, hutia chu Hepa mi upa dinmun, insunga hi mi chapa dinmun, nikhat ni le insunga mipa dinmun, mipu dinmun ahung lo theina dingin, ahi, pengdol a, a upa jo ka um jeh a him, ahilou le hamse vangse kisak jeh a him a, kingaiset kigelsetna bangma umlou a, tuni hun a pat a hi Hepa, nangma van malsomna te achan thei tang na dingin, na kengbul a na panpina hung ngen in, na mihukhina Yahshua HaMashiach min in na kengbul a kahung thum u ahi. Amen. Ole, hi phat chan chu hin o. An neh hun jong hung kito ding ahitan, chua chun, program hi, apan hi phat ong ti hung hi in, phat ong hi akoi tapou tuni a, Pu Thang Samuel, Thansung honna hung up jousen, keiman phat chomkhat seinom kanei, ahilou le penom kanei ti ho dinga hung kihong ding ahin, aman dan themgou hitiuvin, akoi tapou, phat mang nom ama le aban aban in hung kitol jing dingin tun phat ong hi ahin hong in ahi. Kipa um kasa in tuni phat ong ahung kilha jeh in chang khat chang ni kaga sei nom in. Tuni khu hin, hiche insung hi ka u jong chu aum nan hijongle chang khat chang ni kaga sei got ahin. Ajou langin, Samuel puten thu asei in tua hi keihon. Ken, kaninu hiche insunga, kaninu insung ahina thu chu chang khat chang ni kaga seidoh got ahin. Kaninu jal hin, amahon, abangin henu, heu, eitiu jongle, Joseph te, Joseph te ho hi, katuteu ahung hitan, hiche ahina dol a chun, Joseph hin, kin le dong ima jouse kanei nauva aman, ki-it lou helin pan eilahpeh jui uvin, aphalna ho kamu in, tin le tuni a dinmun hi kave in, kei dinmun tabang in kagel in, ji um jongle Joseph in nopmo sah da hih in tin, kadinmun tabang in kagel in, kakhoto mama in, kalungset mama in, bolpeh thei ima kanei poi, kakithopina ding jong imacha kanei poi, ahinla, ason langa kona katuteu ahina, tin le kabolpeh thei sunsun, kakipana thil neocha kaga peh got ahin, tin le David Elizabeth chunga kakipah in, amani ucha hi kave in, kadinmun toh kasukah jui in, doh ding, i ding neilou a, atamjo ahinkho aman ho kamu in, leiset thil a dingin kalhasetpi in hijongle hiche chu thupi poi, Pathen in vana itoh man u le, ithilpha bol man u chu Pathen in eipeh diu ahi bou in tunin, Joseph hi, kapahcha lheh jengin achunga kakipah in, kaninu vin kakin kadong uva eisuhpeh jou tahih u jongle, ama hin kin le dong ipi ham kaneina tin uva tuni chan geiyin eilhakang pouvin eijui jing uve ti chu kaga seidoh nom e. Kakipah e, Job, but hung hon tadih o, hung hon o. Kakipah e, hichan tai. Kakipah e, dinglou ding kati ahile, sopinu Lalam ahung ding jeh a chun, themcha khat abul apat le seilou theilou a um jeh in kahung ding ahin. Tunia asong idopeh pau Samu hi athi ni a jong chun houlimna chomcha khat beh ga kimang le kati. Ikhovel hinkho, i generation u che dan ivet na hile, tuni phat na hi kei sangin Thongminlun avangse jong, apu hi Thongminlun hung ding ahin. Hoitah a khankho che dol a che hihen lang hile, keiho hi hiding kahiuvin. Ajeh chu ga kichu angai hin, avangse joi kati nom in. Joseph hi keiho a dinga hi katupa leleu ahin. Chule keiho insunga hi vet le, ama pu ngeingei hi Vaichei a acheng un. Manga sung. Kei a dinga hin, keiho a dinga hin, katu jong hi, kabe jong hi ahin. Tunia i u nu, nukham, nukham itiu hi, keiho a hin Khamkhoneng kana tiu ahin. Katunu jong ahin, kabenu jong ahin, kachanu jong ahin. Hijeh a chu keiho a dinga hi lele aumpon. Tuni phat na katupau Samu tobanga song iga donna chung u hin houlimna man ding le man lou ding chu kagel in, ahin tua kasopinu Lalam in houlimna aga man jeh a chun abul themkhat asei le, akisei lou le phalou ding ahi ti khat kagel a kahung ding ahin. Athi ni kho jong chun phat khat ga mana houlim ding kati le, apute ho umnante kati le, Lalal, apupa jong le amel akimu kha hi, tuna api sopipa penna te lele hi umlou jeh in tuni phat in kavet na hile, kam khat beh ga seilou hi tu le cha a dinga hi noplou dan ti khat jong kagelna khat aume. Kei a ding leu leu a hin chu kei loinu hi tuna a thi te ti tin, Pu Ginte a dinga hi, atunu lele a hung le ahi kit in. Keiho a dinga chu tuna apiu, Pu Khamkhoneng hi, kachanu lele, katunu lele, hung le ahi kit, tobang chu lele kei ve. Hichun tuni phat na, Samu chungchang a hin, Joseph ahin, Elizabeth chule sopite dang dang ho ahi. Ipohnat lou diu ahi, kaga ti nom in ahi. Ajeh chu anao jong Mose jong ginum tah maiya, hinkho chingthei tah maiya hung mang ding ahin. Tunin jong houlimna ho iga ngai u ahile, kipa um mama mai in. Kei jong kagaito ahile, insung vangsetna ti la mama iga lah ding a chun, kachapa len pen ahin, kamou len pen ahin, akum u keh khat jong damlou laiyin hinkho ahung kichai lhon e. Ajo hin ningkum a chun, jo a Pu Gin in aga sei bang chun, June 26 ni a chun jingkah matah a, katupa alen pen, alen pen pa chapa alen pen chu, inpi a dinga chu tingbupi khat hin, ama chu hetman louvin ahung thi kit in ahile. Hiti ho lampang chu igel a ahile, vangsetna ti dan chu atop kho in. Hijongle vangsetna isan lou diu. Jo a minister pun asei banga chu, Pathen in anao hi atun nom joh jeh a i Bible a ana um ahin. Jeh a chu ama joh hi ahung tun ahitai ti joh hi gel uva, lungmong tah a iga um diuvin, deium isa uvin ahi. Isei banga chun tuni jong hin ka unu, ka chanu hi boina khat, hahsatna khat um a jongle, ama penna lele Vaichei a um ahiuvin, ahin achapa pa hi Lalboi ahin, tuma chun Luhtap project ana atong in, ama jong hi akimu kha beh tah in keiho tong khuti tah beh in kakiha het pouvin, hijeng jongle tua ka u Nema, ka u Khamkhoneng noiya nu hi ahung thi chun keiho Phailen a ka um khom un. Chuchun ka tupa pa koma chun Henkho ahin, Ale boi, natupa, nanu hi ipi nalo ding ham kati le, He pu, kachennau Chongchin a pu ding kati ahi, atin. Ale YMA ten gari la pet talou ahiuvin, alhan khom hi YMA in abol ahin. Hijeh chun itin apoh dam, nang le na inchen in aban pon kati le. Thu kei di kanom e atin, thusei tam behseh ahipon. Phat na chun ken jong kavet nai le, katunu jong hi, kachanu jong hi, kasopi jong hi, hijeh chun kalainat mama mai in, gari 8000 in kalahpeh in, Santing lama, Chongchin a chun anu long chu akivui in ahi. Tobang chun tu le cha hi kingaina jong le, inei ilam in, alhit lou jeh in ima bol thei jong akinei pon. Tuni phat hin kagel a ahile, Elizabeth jong hi Israel a che tan hijongle, tobanga asopi pau, ahiloule achapa pau ti diham chunga hin, nasatah mai in lungang gel un nikhat nin, Joseph toh ka in a hung lhon in, Joseph jong hin, He pu, nangin jong houlimna khat beh chomcha beh mangin lang, kanu jong hi mi lah a jong eiga seidoh peh in lang katehpi nu hi. Chule, ka u chunga jong hin kipah thu jong themkhat beh eiga seipeh in ati nai, kei kakisong lel thim in kasei banga chun, lalam hung din jeh a chu abul a ga pat le seilou theilou, dinlou theilou ahi jeh a chu kahung din ahin. Tuni hin kavet le Elizabeth jong kapahchan. Chule nangho insung lam mong mong ga tin katin. Katu kachate ho tuni hin, khomu talouvin um jeng hen lang hijongle, achenna insung lam hi Pathen phattheibohna chang un. Uginte ahin, Jamkhomang ahin, chule lai insung ahin. Beidong louhelin kilungset to tah mai in jon le hatna jong nakidel to cheh cheh un ahile, nangho vetton tah tah mai in naga um un. Tu jong hin kagel a ahile nisa hijongle, alhum ding kon ahitan, api hi, Samupi hi. Joseph in jong, khomu thei talouvin jun le eh thi ngai hen lang hijongle lungset tah mai in tuni chan hin aga vekol in ahile, chuna chunga jong hin ga seilou theilou kipah thu kaga phon hin tin, ijemtia le Pathen in phat pha eipeuvin tin u. Ama jong ihahsatna gentheina ipam khat alhun jongle, kitho khom khom a, beidong louhel a, insung khat ihina mai u hilouvin, pi le pu hina dol a jong ikijahsah to uva, ikihetsah to jing diu hi apoimo pen khat ahi ti jong kaga seidoh nom in, Joseph jong hi kamong mama mai in, kipa um kasa mama mai in, gam le go chungchang a jong hin, ei jong government a service khat ihina dol a chun, amaho hahsatna ipi hile, kithopi thei chan in kakithopin. Joseph hi ahile, thu jong seitam behseh lou, ima jong khuti ngaito behseh lou ahi. Chule ama hi alunggel hi ichang chang bah a um khat, mi phatah mai ahin. Joseph joh hi akipei in. Hijongle kei hin achang le ka ip lel ji mama mai in, itu le le ahina dol a chun, hijongle ama hi kasei bangin pachat umtah, thuse jong seilou, lase jong sei behseh lou a, pi le pu amu a le jana lentah mai nei a hinkho mang ahin. Tobanga ahinkho a vangsetna chapa len pen, kineppi pen chunga hung lhun thut hi kagel a ahile pohnat ti um kasa mama mai in. Ahinla napu kei jeng jong hi nang sanga hiti lam kom chu ivet le, avangse jo kahi ti hi nahetna, ikilhamon ding, iloi igol in eiphah lou atai. Chapa len pen ei sanga ana che masa thei chu um ta ahile, ei jong chu avangpha lama ikisim mai angai hi ti jong chu iga geldoh ding in tin, hijeh a chu van khopi a chu ichapa len pen member ana present thei ahitah jeh a chu eiding jong mi vangpha ahi, ipu cha a ti chu iga geldoh a, kilhamonna a inei dingin kaga seinom in, tunin jong ichapa pau, tupa pa Samu phatna koiman isei chim thei pouvin. Ajo a, anin aga sei chu kalung akhoi mama mai in, Elizabeth thusei chu ipi ham iti ahile, sun le pah neilouvin tohdoh thangdoh nei hih jongle, ama ga chu ngailutna ahi, ngailutna ahingdoh e ati chu kalungthim atongkha mama mai e. Tuna hi Samu hin ngailutna ahingdoh a, athi nunga lhansong don a mihem hiti jat hi tha le jung senga gamla tah mai a hiche pat len gam ning koi kah a iga kisih to hi vet nai le, ani thusei chu adih kei ahi ti a proof kaga bol in, hijeh chun kipana tua igel jo diu. Tuna hi ama hi imil jo diu ahitai ti hi kaga seidoh nom pen ahin tin, isei bangin tu le cha, keiho lama dinga kon Phaileng lama amaho dinga kon kaputeu hileu chun, tuna hi laiya umho a dinga hi kei naputeu kale hi tin. Hijeh chun beidonna hahsatna ipalhun a hijongle, sung le pu ihito gelgel un, ima jouse a ikilungset nau, ikingailut nau isumil diu hila pan ilah diu. Chule jojot jong hi genthei jong kisa hih in. Navang phat na ahile, Pathen in tuchan a hung puipan, hung mapui peh in tin Mose toh, Mose te ni cha ho, pa cha ho toh hung kithouvin natin u, nahinkho hi Pathen in namapui jing diu ahi. Tuni chan a ama jeng jong, jojot jong, lungneo chakhat keng louhel a lunglen tah ga ken a, hiche tobang thilpha loupi tah mai, kitho demdem a naga boldoh hi loupi kasa mama mai in, kipa um kasan jeh chun vetton tah neive ti, nachung uva kipa thusei puma kaga phondoh le phante, kakipah e. Ken chomcha gasei inge katin, tuni Pakai kum sem, kum 2026. Tuni nikho hi katupa golvah ni hile chu tuni a hi, mitlhi long jongle kipana mitlhi hin tin tuni hi kikhen ni ahilou a, lhaset ni, leiset van gam a ikinep nau khat um jongle leiset kikhen ni ahi jeh in, mitlhi long in aum uvin kei hi ahile, kani hatsi chate lah a, jojop dinga api kahi in. Ahita chu aban ban a hi, ahung ding masa hon asei bang a hin katute hi khankho theng uvin. Anupi te, apute kahi vang un eimudang thei in. Hepi, hepu eiti uva, hita chu kingailu tah a kaum uva ahile. Adamlou sungin jong, ken jong ama nat tabang bang khat in Delhi a kaga boipi le. Kei jong kahung losam in kahung kile in. Kaumlou kah hin katupan eina dalha kit in ahile. Alung umlou nin jong kalha thei pon. Chuti a chu tuni a hi lhansong don hijongle, dindoh lou ding hi nom kasa pon, chuti a chu kahung dindoh ahin. Tuni ahin, apute, apiten, anute langa apite, aputen, imacha bol thei kanei pouvin, kabol thei pen chu kahin ngailu uve ahilou a ahile. Tunin amin jat jat in sao tin, ijat in kou jongleu hen. Ihung kon nau jong khat, ilhunna diu jong ikinep nau khat ahi jeh in. Tunin hilong in lhansong dau tin kikhen jongleu hen. Pathen koma, Pathen kengbul a, nikhat teng kipah in kimuto ute, ti chu insung mite a dinga kasei nom hin tin chule. Tuni in hilai mun a hin katupa Samuel lhansong donna in angailu jouse ikikhom un ilhutsah uvin. Pathen in phatthei boh un tin, apute hou jing lai, amahon jong ahou jing lai, Pathen in phatthei eiboh un tin, katupa aneo jopa kin ni teng le vang hilai a hi golvah nasatah loupi tah bol a ikipa khom diu kinem ute ti chu, api khat hina dol a kasei hin tin, kasei khel eingaidam un lang, isei kha ho Pathen in phatthei boh un tin, tunia katupa ngailu a hung kikhom jouse, aneo pen a pat alen chan gei api hina in kangailutna chibai kahin bol e. Kakipah e, chan chu tan ti hi, ju pe mo, va pe mo, ti in tin katupan golvah abol talou ding jeh chun, hiche hi anu le api in, katupa melchihna ana kikoi dinga, bel neo khat kahin kichoh hin, hiche eilah peh leu ti chu kasei hin kei phat chan chu chan te kakipah e. Chuan, kipa thilpeh khat kanei nom uvin, Samuel, kagel a le, na kasa in, asisa chu sisa ahitan, hijeng jongle, tunia kipa thilpeh, kapu, keiho dinga hi, pu Job hi, keiho dinga katunu ahin, kapu te manga kei hin, keihon jong, keiho insunga, ka bom khom din sum le pai ka nei lou poi jing jongle, akham kham a sum le pai kong du khom din bel neo hen lang din jongle, amon, Pu Job in achapa Samuel, a memorial dinga, action dinga, thi bel, insung mite na khat pen pen in la thi diu a le, thi ina kan mi tung ahi. Kipa me. Kipa um ti dinga jong, nikho phat a imu jeh uva hi kipa u hin tin, ahinla tuni hi ani vei channa lhasetna nikho dan in aum in. Hijongle, kipa um tah chu, nikho hoi tah, nikho pha tah, Pan eipe uvin. Tunin ani molliamsa, nao Samuel Lungminthang hi, ahet jingna, Vansongte, hitabang program ho hi, insung mite ho le, angailu changse in, hondoh theina inei uva, Minister pa jong pan amanchah a, chulai mun a hi program igon nauva keiho kimai ing katin, Family of Yahweh D. Phailen houbung hina a, hitabang hi nu Job ahin, ka Joseph ahin, nao chungchang a lhansong donna, hin nei inte tutah hin ti hi kana gel pha pouvin, amahon jong seidoh pha pouvin. Jongle tuni in, loupi tah le kilom tah a ahin dohdohna chung uva, houbung mi thakhel in, kipa thu ka kipapi nau kahin phongdoh in. Tuni a kipatna hi insunga hisonna le kana, hinkho manna hitalouva, mabana hamphatna le mailampi a lhagao tahsa a khantou machalna, kingailutna, ahung um a, masotna inei be jing theina diuvin, houbung mi in, nalhilon nau kathih nau jong hintin, chuteng le chulai program hitabang loupi tah nao chungchang a nahin gonna chunga kakithopi thei nau. Tin houbung lamkai hon, dangka thamcha hijongle eichoisah in, hiche hi kanu Job in, neihin lahpeh intin, mabana Pan, lungmonna le lhamonna, tua kipat in insunga, ama lhagao in namapui jing tauhen ti chu kahin seinom ahi. Lim kap na. Lhakehsa aum talou, Lungminthang Samuel chungchanga tuni khoa a insung miten ama geldohna ding le hetjingna ding le angailutna vetsahna a lhansong honna kin program ana gonte ho aphatcha a, Pa Yahweh in hun pha phat pha eipeh uva iman thei jeh uvin kipa um mama jenge. Hichu amasapen a kahin sei hintin, dinlou a jong hithei jeng ahin hinla, Jojo, anu Jojo hin chanute ho jouse temna ahin neina toh kilhona chu, tuni hin chanu jouse ahung kikalson thei pon, muntin gamtin a kium ahin, chanu kiti jongle, hiche Lamka Churachandpur area a dinga hi chanu, Hangmi chanu kiloikhom ti khat hi kana nei uvin. Part lina jong hin tamtah sopi chanu chante ho um ding katahsan in, amaho jouse jong chu, tun vai langa kin le donga boi ding katahsan in, tunin OB chanpi tamtah te ho jong chu hung kalson thei pouvin, hiche lah a chun kei hi amothro pen, angol pen, ahoilou pen hijongleng, tu le tu dinmun a dinga hi, a chairperson dan a um kahi jeh chun, kahung dinlou theilou ahi jeh chun, kahung din ahin, hiche toh kilhon a chun, chini bongnoi kahin choi un, chache kahin choi uvin, hiche chu reception a kahin pe tan, Jojom hi kangaito le lunglen kasa in, lungpi lhing kasa in. 27, tarik 27, 2021 a chun. Ipi la to, chua chun, Pahlen a hin, Hangmi Gospel Music na, Hangmi Gospel Music Night ti ham khat, kom chanu te jouse maicham sempihna kin thupi tah khat hi ana um in. Hiche bang chun ama hi, tom ngai tah in bu le me hon in, chanu hihen lang adang dang ho kalson ho jouse a dinga jong chun nasatah in welcome tu khat ana pangin, fel kasa mama in, kapahcha mama jengin. Hiche toh kilhon a chun tu chunga jong hin, achanu te jong hin mu thei ding thil, amang thei lou ding thil chu hin choi thei mama in, ahinla chena lhangpi khat ana kinei ahi jeh chun nungsang langa hi kin aum teng le chini bongnoi bou hi um hen lang, um hen lang um hih jongle, hiche thupha set khat na kihi jeh a chu hung kichoi ahi in na. Aman jong kipah tah a eina sanpeh diu hin tin, tia chu neokhat a thu hi group mina hung kipe ahi jeh a chu neocha khat suhlahna khat, seidohna khat kahin nei ahi in, i ngaito le kei jong hi akap thei lou him kati ahile, i kum hung tam ta ham, hiti a chu thusei dan le, i mitlhi hung dai mama tuni hi, potnat um kasan, lainat um kasa in, i mitlhi te bang hung pon in, i lunggel hi hahsan hi jeng jongle, tunia kipat hin amaho jouse jong paiya uvin, phatthei boh un tin, lungmonna, lhamonna, Lhagao Theng in umpi uvin tin, maban teu a jong tua sanga hoi jo le pha jo in, alampi teu Pathen in hin puipi hen lang achung uva paiya uvin, amai vah te salvah jing tauhen ti atopna kaga sei hi, kakipah e. Abatna jong pai kit tau tin. Tun kipa thuseina phat ahi in, chuding chun Upa Thongsei Pepa in aphat hung kilah ta le tin, ama na kou ve. Kipa um in, sah le lhanga, sopi u le nao, nu le pa, chule pi le pu, tuni i chapau, i tupau, Lunminthang ngailutna jal le insung mite ngailutna jal a, hitabang songphuna program a hung kalsonga i hung lhahpi ho jouse, nabonchau chunga kakipah vetsahna in, jasom esan in salam kahin bol uve. Kipa thilpeh themkhat kabol nom uve, sopi u nao khat le ni chunga. Chu chu abanban in hin boldoh uving katin, kache jou teng le kipa thuseina kahin nei ding, chu chu kaphat chaina hung hitan tin. Amasapen in tuni kin thempu a eipanpi uva Evangelist Lenboi Gangte, ama, amasapen in hin dondohpi uvin tin, hiche chu thilpeh ding chu jojom in hin choi in lang. Tun Lenboi, kipah tah in chulanga hin che ning sanpeh leu chun, tin kahin kou e. Aban in tuni conduct eilahpeh pau Khotinlun, chulanga kipah tah in hin dondohpeh leu chun kipa um inte. Aban in tuni hall decoration eibolpeh uva, chua melhoi tah a eijet hoipeh uva, tuni hansung idohpeh pau Lunminthang ajolpa ahin, ama jong Lunminthang mama ahin, insung gila cheng ahin, Lunminthang kipah tah in hung in lang thilpeh kapeh ding hung kisan le chun phante hung lou ham. Lunminthang Songgel. Ala thei ding, a u a nao, na um jongle hung lahpeh leu chun kipa um inte. Lunminthang Songgel tuni hansong idopi pau dinga ajolpa. Aum talou ahile, tupa le Minlin tunia sound system eipodohpeh uva, pon eilahpeh pau, katupa le Minlin hung le chun phante. Abanin, Lunminthang dinga apute, apupa Thongminlun. Ama jong ponsil khat kasilpeh nom uvin, aum ahile kipah tah in thinu sanpeh leu chun phante, Thongminlun. Umlou hita. Thongminlun, naum le chelanga hin, hung le chun phante. Ama ahung lhun le, ahung lhun dungjuiyin ana pe mai u hitin. Abanin kasei nom chu, kipa aumin, tuchung hitobang kin, akingaitona le akigonggalna a, achaina tokah a, tha le jung senga pon hinla, khotol nungah gollhang ho, adeh in Judaism khanglai ho ahiuvin. Chukit le, tu le cha, tu le cha ho jousen, boitah a natoh diu tampi lou ma kho henlang hijongle, nahin lelhah uva, hitobanga pon nalah uva, tunvai a nipon peh uva, enkong langa mo napoh uva, chukit le numei ho, nupi ho jouse jong pon thotah a napan uva, bu hona napan uva tuni, an neh ding ijakai jouse, navah tah a nagondoh jeh uvin, nangho chunga kakipana u kaphong uvin kahiuve. Hiche jouse chunga chun, tubulpa Helpao, ama hi thilpeh khat kape nom uvin, chulanga hin hung le chun phante Pao. Tubulpa Helpao, chulanga hung temu, thilpeh khat kape nom uve. Pu Thongminlun hi laka. Chule tu chunga hiche hall achunga ikhu ho, semaina pon ihin todoh peh u le, itouna u seat ho ihin todoh peh uva, khopi te, Pu Vaison te, haosa ho ahin, chule houbung lamkai ho ahin, amaho chunga jong kipana seijou lou kahin phong uvin kahiuve. Khosung mite, hiche hall sah ding hung kiti chun kalung agim mama jengin kahung lhun. Youth club ho kahol le, youth club um tapoi ati. Abanin houbung khanglai kati kit le, houbung khanglai jong um tapoi ti kit le. Achat le ding hall in, imasa ding hi kalung adong tan. Huche phatnin Jamkholin kakou lunin, ina lori hitam hiche, youth club nam talou va, houbung khanglai ima um thei talou ahile, kon abol ding hitam katile, E he pu, keima maman, mong mai in hin mai tange ati. Ajingin amaho houbung nungah gollhang ho ahin, koi koi ahin, ho ong jouse ahin kaikhom in ahile hitabanga hi, hol hi kigongdoh a, asunga itou thei u ahin. Kei chun Jamkholen chunga jong atum ben kipa thu kaphongin kahi. Ahithei le tunia, tonvai hon ahin hon uva, ahin gondoh changchang en u hi. Tuitah ineh diu ahi, sopi le nao, hung kalsong ho jouse, en le louva, kam hei louva, ikile lou diu ahi. Tuitah hen lang tuitah hijongle, akigong ahitan, kipah tah ineh diu ahi. Hiche jeh chun Pau, Palun in Joseph te nupa kinop chungin, a ne ne vo, ha ne ne vin. Na ne khop lou a nahiu jongle bong ana vah ahi, chua chu bong atama tama ana vah ahi. Bong khat itha be kit diu ahi, ana ti ma bang uvin. Tu chunga jong hi hana ineh diu ahi, sopi le naote ho. Amavang sakhao a pu oilou ahi. Sakhao a polythene a pu oilou ahi, hana ineh diu, asetna ineh diu ahi. Chutoh kilhon chun kaphon jou toh kilhon in tonvai hon, gonsan koi uvin lang. Hiva mipi hi ahung petdoh doh, ahung kikhen doh doh ahile, en phung lang amin ahin jot pei pei a, en kong akila a, en aneh pei pei na dingin gon tupsan ana koi leu chun ti jong hi kahin hetsah na ahiuve. Hichan chu tunia dinga kipa thuphonna a kahin nei kaphah hichan chu hitante. Thongminlun, chelanga hin hung o. Hung o Lun. Ti neo khat kati nom uvin na. Chan chu kan phun nom hitante. Boina umlou hila, ban cha cha lha chai tia um thei ta diu jeh in, chungnung pen hah chungnung jao ve chu loupina chang hen lang. Chule keima jong conductor kahi sunga, seikhel seival um le Yeshua min in kingaidam u hitin. Tun akichaina dingin, an kong taona ihin neipi dingu, Jekhan Seikhosat Kipgen aphat hung kila intin, tuni program kichaina kichai ding tai. Kapu Abraham, kapu Isaac, kapu Jacob, Israel dinga kul le luma, tuni chan geiya kisung jing. Kahou le kaveu hatchungnung kapa u, Yahweh kapa theng, kakipah uve Pa. Kasopiu, tahsa dola, lhagao dola jong kasopiu. Tahsa a kachapau, Samuel geldoh jingna. Insung mite, houbung mipite hon ama hetjingna songdoh kit ahin gon uva pat, lolhinna nan petou pen tunin jong aphat le amun kalut uvin, program te ho akigong sanga hoijo le phajo in, go le dai a kon ahiloule boina jat chom chom a kon a eihondoh uva, nachaten program ijakai kagon te ho hi lolhing tah chai thei a kaum jeh uvin, lolhinna hi nanga kon ahi ti kahet jeh uvin, namin kathangvah na koma kipa thu kahin lhut masa nahi. Mihing hina bolkhel tohkhel, adihlou alhinglel um jongle eingaidam uvin lang, tuni a program kabol katoh jouseu kakimanchah nate ho, lolhinna sangtah neipeh na chung uva kipa thu kahin lhut uva, chukit le Samuel geldoh jingna insung miten tahsa lam dola, an neh tui don an kong ahin semte ho jong kahin neh kahin don kit diu ahi jeh in, hijeh chun kaneh ding kadon ding teu jong nangma phattheibohsa hijongle athabeh a tuni a ahung kikhom khom ho jouse dinga phattheiboh din jong nakhut a kahin lhandoh in, napanpina kahin ngen ahi. Tunung tuvan teng jongle kapa theng hatchungnung, tahsa le lhagao a kilungkhatna le kipumkhatna, chukit le kasopiu kachapau Samuel geldohna, tuni a kin ijakai kibolna chunga jong insung mite tua apatna kaleiset hinkho kadam sung uva, nangma loupina a hinkho kaman uva, lungmonna lhamonna kanei theina ding uvin, insung mite ho jouse jong lungmonna le lhamonna hin pen tin na panpina kan ngeh peh ahi. Ka Pa Theng, ijakai jouse kan chai u toh kilhon a kahung kikhendoh kit uva, hitabanga chu ankong kan sokhom uva, mabana hung kalsong be cheh ding kahi tah jeh uvin, ka maban uva ijakai a lhagao vin nei mapui un tia ka sopi jat thalheng a phatchai kipapina le kipa thuphonna le ankong sokhomna dinga na min pana ka taonau lungset tah a gimnamtui banga eisanpeh diuvin, athisan mantam tah ilhatpau Huhhingpu Nazareth Joshua Messiah min thenga ka tao ahi. Hallelujah. Kumkho hung kihei le, hingna nou kit intin. Hinlah kei nau don kit nantem. Na puldou vin kap lai bang mo. Na sing sung mite lonlhi ka lo ve. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, hepeh nange na chunnu in. Sen phei chung ngau kit ka no, hung thou kit o ka nau. Na jo ban jet hung tu kit in. Ka kouna o ja lou nahi. Sing sunga na mun ong hi hung lo kit ta. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, hepeh nange na chunnu in. Dam ding ngaiya na thohna ka dou jou poi ka nau. Ana vale ka dou jou poi. Ka chu jou lou na hinkho bou. Gimna set lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom nge ye. Mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangem. Hethei hileng ka hinkho toh, hepeh nange na chunnu in. Itna mangmo sang lungso, mela mu ding ka so. Haolha selou jeno vanchoi. Na sen gol ngai na loi na pai. Lhao lha be in hung vil lou, ka nao Minthang. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangin. Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Ang kumkho hung kihei le, thingna nou ki intin. Hinlah kei nao don kit nantem. Na puldou vin kap lai bang mo. Na sing sung mite lonlhi ka lou ve. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangin. Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Sen phei chung ngou kit ka no, hung thou kit o ka nao. Na jo ban jet hung tu kit in. Ka kouna o ja lou nahi. Sing sunga na mun ong hi hung lo kit ta. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangin. Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Dam ding ngaiya na thohna ka dou jou poi ka nao. Ana vale ka dou jou poi. Ka chu jou lou na hinkho bou. Gimna set lei pel lama choldo tan bou. O na pa lai a chom nge nge, mangmon a lang sing sung kim lai nikho. Na sulnung puldou hoi lai bang tangin. Lhehthei hileng ka hinkho toh, lhehpi nange na chunnu in. Itna mangmo sang lum so, mela mu joi, nasen gol ngai, naloi napai. Thao lhabe in hung vil lou, kanao Minthang. O napa lai achom ngei e, mangmon alang sing sung kim lai nikho. Nasulnung phuldou hoi lai bang tangin, hethei hileng kahinkho toh, lhepi nange nachunnu in. Hethei hileng kahinkho toh, lhepi nange nachunnu.